ahitan. Lungmonna kidang kanei tai. Amen, hallelujah. Donlou khopi kiti kipuna te, dasa numei kiti ponte, kamin thah chu Pathen lungdeinu, kachunga Pakai alunglhai tai. Amen. Gentheina hahsatna muna, Emmanuel kakoma um jin, kichat ding imacha kanei tapoi. Lungmonna kidang kanei tai. Amen, hallelujah. Donlou khopi kiti kipuna te, dasa numei kiti ponte, kamin thah chu Pathen lungdeinu, kachunga Pakai alunglhai tai. Amen. Lamte Zion cha ite, ngailutna twipi bang along jinge, lhagao an van mana chun nei val jing. Lungmonna kidang kanei tai. Amen, hallelujah. Donlou khopi kiti kipuna te, dasa numei kiti ponte, kamin thah chu Pathen lungdeinu, kachunga Pakai alunglhai tai. Amen. Gentheina hahsatna muna, Emmanuel kakoma um jin, kichat ding imacha kanei tapoi. Lungmonna kidang kanei tai. Amen, hallelujah. Donlou khopi kiti kipuna te, dasa numei kiti ponte, kamin thah chu Pathen lungdeinu, kachunga Pakai alunglhai tai. Amen. Lamte Zion cha ite, ngailutna twipi bang along jinge, lhagao an van mana chun nei val jing. Lungmonna kidang kanei tai. Amen, hallelujah. Donlou khopi kiti kipuna te, dasa numei kiti ponte, kamin thah chu Pathen lungdeinu, kachunga Pakai alunglhai tai. Ahitan, lungmonna kidang kanei tai. Amen, hallelujah. Donlou khopi kiti kipuna te, dasa numei kiti ponte, kamin thah chu Pathen lungdeinu, kachunga Pakai alunglhai tai. Amen. Gentheina hahsatna mun Imacha kanei tapoi, lungmonna kidang kanei tai. Amen, hallelujah. Pakai phatna kagel jite. Vahchoi lou thei kahipoi. Thangvah louva kaum jite. Thangvah louva. Kalungthim meibang asai. Miten jachatpi jongle. Ken vang jachatpi ponge. Thang. Vahchoi un chungnung Pakai. Vahchoi un chungnung Pakai. Choisang ute amin. Choisang ute amin te. Lei le vana chungnung pen Pakai. Lei le vana chungnung pen Pakai. Hung un vahchoi cheh ute. Vahchoi cheh ute. Vahchoi sang pen ute. Vahchoi sang pen ute. Thangvahna Pakai abou. Thangvahna Pakai abou. Kahin lai damsungin vahchoi tange. Kahin lai damsungin vahchoi tange. Phattheina ho kagel jite. Phattheina ho kagel jite. Vahchoi lou thei kahipoi. Vahchoi lou thei ta. Lungsetna chang dia lomlou. Lungsetna chang dia lomlou. Ngailutna sangpen neipe. Ngailutna sangpen neipe. Miten jachatpi jongle. Miten jachatpi jongle. Ken vang jachatpi ponge. Ken vang jachatpi ponge. Thangvah louvin kaum thei hihipoi. Thangvah louvin kaum thei hihipoi. Vahchoi un chungnung Pakai, choisang ute amin te. Lei le vana chungnung pen Pakai, hung un vahchoi cheh ute. Vahchoi sang pen ute. Thangvahna Pakai abou. Kahin lai damsungin vahchoi tange. Nei khotona kagel jite. Nei khotona kagel jite. Vahchoi lou thei kahipoi. Vahchoi lou thei ta. Hahsatna ho kato jite. Hahsatna ho kato jite. Eilhamon nangma nahi. Eilhamon nangma nahi. Miten jachatpi jongle. Miten jachatpi jongle. Ken vang jachatpi ponge. Ken vang jachatpi ponge. Thangvah louvin kaum thei hihipoi. Thangvah louvin kaum thei hihipoi. Vahchoi un chungnung Pakai, choisang ute amin te. Lei le vana chungnung pen Pakai, hung un vahchoi cheh ute. Vahchoina sang pen ute. Thangvahna Pakai abou. Kahin lai damsungin vahchoi tange. Nalungsetna kagel jite. Nalungsetna kagel jite. Mitlhi longin kakap ji. Mitlhi longin kakap ji. Lungset lomlou hijongle. Lungset lomlou hijongle. Ngailutna sangpen neipe. Ngailutna sangpen neipe. Na angluma neipom in. Na angluma neipom in. Lhamonna thah neipe tai. Lhamonna thah neipe tai. Thangvah louvin kaum thei hihipoi. Thangvah louvin kaum thei hihipoi. Amen. Hallelujah. Vahchoi un chungnung Pakai, choisang ute amin te. Lei le vana chungnung pen Pakai, hung un vahchoi cheh ute. Vahchoina sang pen ute. Thangvahna Pakai abou. Kahin lai damsungin vahchoi tange. Hello, hello. Number 26. Hahsatna itoh jing uvin. dingin leiset hoina. Kei a dingin leiset hoina. Imacha alhing jou poi. Imacha. Hung nai lou lai a. Pathen jabolna in mit sing soh kei in i khut vanchung la sangin Bible chang sei khom u te le. Vo Pakai. Vo Pakai. Nangma loupi chungnung, thanei pen, chule aloupi a nahin, galjou a pang lal loupina jouse nanga ahi. Ijeh inem itile, van le leiya um thil ijakai ho, aboncha nanga ahitai. Vo Pakai, lenggam jeng jong nanga ahin, nangma hi ijakai chungvuma choisanga um nahi. O ka lhagao. O ka lhagao. Pakai choi-an in, ka lunglai gila cheng jousen, amin theng choi-an un. O ka lhagao, Pakai choi-an in, phatchomna napeh ho sumil lou jen in, na themmo chengse ngaidam a, na natna aboncha damsah pa le, tou taute le. Program ipat diu hitan, kan dek in aphat, ka phante. Ahung lut ding jouse, hung lut phot uvin lang. Ajo. Kipa ume, iphat ti hauna pan tau hitin, 11 le makhai hung lha tan. Amasapen in tuni nikho hi tabang vaiphah, jingkah langa chu go hung ju ahin na. Tijat um tah in, van ahung thim in, van ahung eng in, tijat um mama tah khat in go hung kon di tam kiti laijin, keiho jong kakile tho ahin, kahung theilou diu hitam, aphat cha hi kati laijin, Pathen in go le dai te ho ahin tuh tangin, achate kimanchahna dingin phat kitup tah, nisa jong sa behseh lou na, go jong ju kit lou, van dai heu heu nom tah eipeuvin, tunin mi hijat pi ihung kikhom thei uvin, amasapen in hitabang phat kitup tah eipeu pa Pathen thangvahna sangpen kahin pe masapen in ahi e. Kipa um e. Tuni hi, adih chetna sei dinga chu hiche lai phat mun hi kei lo ding ahipon, nungah Nengpi ahung hi in, Nengpi ahung theilou jeh a chu ken aphat mun hi kahin lo hin, kakipah mama jengin, tuni a hi eiho jouse lah a kei hi kavangphat pen maithei ahi e. Ajeh chu phat on kalo jeh in Pathen kathangvah e. Nungah Nengpi jal in jong avel in Pathen kathangvah kit e. Program hi imu soh kei diu tahsan um in, hijongle khatvei hin sim lha inge kate. Conductor nungah Nengpi ahin, phat patna taona eineipi diu Nu Lun Nengkim, chujou tengle thuphon phat hung hi intin, chukichai tengle solo Nu Lun Lhingcha, chujou tengle maicham lhan ding, maicham akiti in chulai hi ipi ti dol ding ham kihethem pon. Akoi nom nom, akoi thei chan in ikoi diu dan ahi e, ken jong kahethem pon. Chujou tengle sermon Pa Lalboi Kipgen, ama hung kichai tengle solo Nu Lun Sila Haokip. Chujou tengle sermon Golhang David Thangboi, ama kichai tengle phat jouse chaina taona eineipi man. Oh, ngaidam. Jingkah chu an avai gei min ding jep jeh a chu, program hi neokhat ana kikhel dan ahin, Golhang Thathang chun aphat ana man dan ahitan, chua hi, sermon a hi Pa Sesim hung hi ding ahi e. Hiche chu hung hi intin. Sermon ni um chu la. Pa Lalboi Kipgen. Chai, nang khel a hi na Sesim in sei. Aphat hi ichai toh ka ava suhtoh thei ahi e, aboi imacha umpoi ana. Pa Sesim nana kigin ding hintin. Chujou tengle ama in sermon la chai tengle phat jouse taona eineipi diu ijonau, Pathen henga taona eineipi diu Nu Lun Boise. Ko Boise. Nu Nemting, ama chun phat chaina taona eina neipi diu ahi e. Akoi thei chan in hung koi uvin lang. Maicham koi ho a dingin phat kot hin hong inge. Akoi nailou hon, ito jing thei, ikoi jing thei nalai u ahi e. Kipa umin, hiche laiya maicham koi thei jouse a dinga phat hung kha hung hitan tin, tuin iphat ti ho jouse Pathen henga vopsahna eineipi diuvin Nu Lun Nengkim phat hin pe inge kate. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Vahchoi dia lom, choi a dia lom ka Pathen u. Nang kanei khah jeh uvin amasapen in nachunga kipa thu seiyin namin theng kathangvah e. He Pa, naphatna neimusah uvin, nisoh a pat nilhum chan chan in nangin neiumpi uvin. Tunin jong jingkah a pat in Pakai, tu 11, barot hinkho chan geiya damna, hahsatna le boina ho toh neichom khan uva damna neipeh jeh uvin avel in nachunga kipa thu kasei uve. He Pa, tuni phat chomcha kakimanchahna diuva, kakipan uva pat achai chan geiyin nalhagao vin khat cheh in nangin neiumpi uva, nangma vahchoi ding ho jouse jong akam alei a-o mangcha a, namin loupina dinga nangma vahchoina o hi kasahdoh soh kei theina diuvin Pakai nangin lasa ho jong nadinpi dingin nakoma kataovin ahi. He Pa, ngailutna dimset, conductor hihen lang thusei ding hijongle, kaphat ho apat a pat a achai chan a, nangin nakhut thenga neivoppi uva, sung le poi suboi thei ho toh neichom khan uva, nalungsetna Lhagao Thengin phat chomcha nang neiumpi diuvin, nakhut thenga hin vopsah in, eihuhhingpu Jesu min nakom kataove. Amen. Pathen henga lungmon umtah, phat ti ho jouse lhandohna eineipi u henu, nachunga kipa thu kahin phonge. Tuin phat ti ho abana nache u hitin, lamkai ti ho langa koiham koitabang hetsah dinga kilom. Ihet diuva poimo aum ahile thuphon phat hin hong ing kate. Nabonchauvin sunpha. Sunpha eipeuva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Kipana thupha golvah hijat pi hi ikikhop jiuvin, amasa in nangho jouse jal in Pathen kathangvah nahi e. Nom nasah nauvam mo? Bu navah nauvam? Me nadu nauvam? Idu soh kei jeh a na. Kipah tahtah a. Tui hijongle kipah tah a iga neh le tui a tui e. Ilungthim nopmo thim ahile sa kinei a le tui lou e na. Tu jingkah vang chu changpah cha hijongle ha hop mai hop jiuvin, idu jiuvin Pathen ithangvah uvin ahi e. Phat hi aban dungjuiya hi, aphat dungjuiya hi mi aboi atam jeh chun hung kikhel to peh ding ahin, themkhat ahung ning noh thim jongle lamkai lang ho ahung ning noh thim jongle neina hethem uvin tia mipi ho koma tepna kahin nei ahin, hiche chu kipa umin tuhin, hichan chan eipui uvin, tua hi thil hop ding ho jong tampi aumin. Chuche themkhat aphal dom tile, Manglal hoiya um ham, chuho chu speaker nu nan kithopi ding u. Phatecha a nahung vailhun thei jiuva, nachung cheh uva kipa thu kahin sei ahin, kei seinom hichan chu tante, kakipah e. Thuphon phat hichan chu hung kichai ding tam kati ahile, ulam nu lama kona chu speaker nu phat ahin peh son jeh a chu chomcha khat iga ngau ahin, ama jong akiman kit nailou ahile, akhoh deh poi, aboi thei chan chu iboi diu, aban bana program in ache thotho diu ahin, tuin Pathen vahchoi lasa dingin Nu Lunlhingcha hin kou pai jing ing kate. Hello, hello. Dang jouse sangin ka damna cross bul a thohpa chu kei le ka insung mite chengin vang Pakai kin bol ka ngaisam. Boipi kham Jesu, thipi kham Jesu, phatpi kham Jesu, ana hi e. Dampi kham Jesu, inpi kham Jesu, thipi kham Jesu, ana hi e. Ken japi poi, ka damna Jesu, cross a athona, melhoi ka mu. Seisi japi na, sako athoi, ei japi lou, ei ngaidam ta. Boipi kham Jesu, thipi kham Jesu, phatpi kham Jesu, ana hi e. Dampi kham Jesu, hinpi kham Jesu, hinpi kham Jesu, ana hi e. Inko jouse le khosung mite ding, boipi kham Jesu, ana hi e. I gam le nam adamna ding chu, chamna leng Jesu, ana hi e. Thipi kham Jesu, thipi kham Jesu, phatpi kham Jesu, ahi e. Dampi kham Jesu, hingpi kham Jesu, thimpi kham Jesu, ana hi e. Leiset pumpi in boipi intin, jati a seile thei kahi poi. Sum le pai nom jo na boipi sangin, Pakai kin bol hi ka lheng jo tai. Boipi kham Jesu, thipi kham Jesu, phatpi kham Jesu, ahi e. Dampi kham Jesu, hingpi kham Jesu, thimpi kham Jesu, ana hi e. Hon sah dingin Pathen in phatthei boh peh tauhen, ka kipah e. Tuni hin asa mama in ahi vanga chu anom e na, asat dan anom e. I kimu khom meimei nikho hi atam lou ahin, Pathen in kimu khom thei dingin damna hinna eipeh in kipah um mama e. Tuin kei ka phat a kahung lah ding pen chu ipi ham itile memento hopna hung hi kit dingin thu tampi seisau chu hung hah ding ahin, ipi ho jong chu ipi dinga, ipi jeh a ipi ham ti, aji ho jong chu sei nom aum vanga hijongle achom lang langin kan sei ding ahin. A ipi chu hitale, Henu Ningkim kou phot kati, Henu, hin hung ro, la hin hung ngir phot ro le. Nu Ningkim a, alina mipa chu. Oh, hihi. Oh. Ama hi Lianpi a iga sem ahi, Lianpi ti mai tante na. Ipi ham iti ahile, ama hi minu tabanga, minu tabanga, minu a igel ahin Damna Kim Ministry a dingin, chun ama panlahna ding ho jong hin, kem ho nasatakin ibol tan ama jong, a in a jong nivei tabang jong akila in, chu bouseh hilouvin dang dang a jong kithuna hi anasa in, chujeh a chu ama hi special a alina iga sem ahi. Ti chu achom lang pen in sei kating, photo hoitah in eihin kappi vo le hihi. Hin kap vo, photo chu hin kap vo le. Koi ham? Midang in hin kap vo. Houpu chu thu chu ma hi ana. Ita ga su pai ding pa khu thu chu ma hi ana. Na kap tau ham? Ole, tuchun, tua Gollhang Haopu videographer hung phot ole lai hin. Ama chu koina ma kap ta ding kihe thim talou hi. Ama jong hi special a alin ibol hi. Ama hi vel tamtak la isa uvin Damna Kim Ministry artist hon la asa in. Chuti kap, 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 kap jingin sum jong ala nom hih in. Kei jong kabol thei sun ahi tin. Tu chunga jong la eikisem in chu jong chu tunin shooting kit ding. Athon hi kit ding. Athon bou hilou sum jong ahin tu kit ding. Khatvei cha jong choi ana jong kipe lou, pon jong kisilsah lou. Ama status ibol le, achena mun mun a min pon akisilsah a. Eiho a mi chu ahung le jong imacha kipe kha lou ahi in. Kipa um mama in Pathen lenggam a dinga akiphal theng kipa um in chujeh a chu hiche hi lenpi chu in bol ahi. Ole, chuchu. Khat te chu ahung, Chongsi te chu hung nailou jeh a chu. Mipi ho chun khut ana beng jiji teu a, ibonchauvin. Tuni hin hop ding ahung tamin. Aban ban ka kou kou chu nahung jing ta dingin, tutu hin aum kim lou jong aum jeh a chu aban ban in kan, Pa Lamhaosim hung phot le chun phante. Nu Neiboi hung kit le chun. Pa Gigin le. Aum ho bou hi in jou le, ikikhom khonung jep a hung ding jong mi aum ding ahi jeh a chu. O, aban ban in o, Pa Lamhaosim chu hin la phot le. Ama hi councillor jong ahin, chun secretary jong ahung, sorry. O, councillor secretary kikop a hung um ahi, hiche hung kap pai pai vale. Ole, Nu Neiboi a chule. Tua ama kha treasurer ahi. Oile, Pa Gigin. Ama hi, amasang chun, amasang kiti le, kipana thupha golva 50 channa ibol lai a chun, Vice Chairman a kiman ahi, hi kipa um mama in iheimil lou ahi jeh in, hiche ahina hi kipana ahi hi. Oh, chuchun Councillor Thangboi, David. Thang hung o le. Oh, chuchun Pa Thonglen, lasa, Damnakim artist, Pa Thonglen. Artist Lingcha. Nu Sila. Nu Sila Haokip. Ama hi Dimneineng ahi, amin tahtah ti kiti le. Oh, Nu Sila tia ikihet ahi. NG Lalparjou. Nu Nemting, Mizoram a pat a hung. Nungah Thangi. Thangi, ama hi namu behseh lou maithei hi a. Phailin a sotpi ka um sung khan ahi in, i boi lai Covid sung jouse hin. Ama hin me ajoh a, ka me ding jouse chu, aman pi angai poi, Pathen lhachate chu, aman angai mong mong lou ta, ka lut chat a Nu Neiboi compound a ka um a pat in, Itobanga sum ipi jong nom lou a chuti, eichop ahi, nasatah in eijen ahin, tuchan a jong lhaseh a mi hi, i ministry a ding chun api jing nalai a kipa um behseh a, lhachan natoh hi aloupi behseh a hi ipi ahi. Ahung nailou um jeh a, abang, adang ho hi. Tuhin, kapeh lou aum ahile chun, ikhat in jou jep le peh ding kit ding e, nu la lam joh chu hi. Kaga vet le, nu la lam hung hol o. Hilai a hung umlou, midang um nalai ham. O, midang um talou na. Ole. Kamboi umlou. Adang ho hi, mipui a ham, ipi ham khat aum jeh a chu. Laiya kitou ho namu talou na adang ho hi. Aum phat phat ahile, in jou le kikhom khat phat le, hiti hin khat kit kit ding ahin. Chuchun thil khat chu, tua kilah ho jouse hi polythene a um in hichun na kihetlut ding ahi a. Manglal in nang koi koi ta ham. Thutna ding gahol jing in lang. Vo leiset ning mi ho, Eden a themlhapa gul chang chu, thingpel a chun khetsi ana hi ta, lungmonna kidang kanei tai. Amen. Hallelujah. Dasa numei kiti ponte, kamin tha chu Pathen lungdeinu, kachunga Pakai alunglhai tai. Amen. Gentheina hahsatna muna, Immanuel kakoma hung jin, kichat ding imacha kanei tapon, lungmonna kidang kanei tai. Amen, hallelujah. Kalou khopi kiti kipuna te, dasa numei kiti ponte, kamin tha chu Pathen lungdeinu, kachunga Pakai. Amen. Lamute ngailutna twipi bang along jing e, lhagao an van mana chun nei va jing, lungmonna kidang kanei tai. Amen, hallelujah. Donlou khopi kiti kipuna te, dasa numei kiti ponte, kamin tha chu Pathen lungdeinu, kachunga Pakai alunglhai tai. Amen. nei tapon. Lungmonna kidang ka nei tai. Amen, hallelujah. Donlou khopi kiti kipuna te, dasa numei kiti ponte, ka min tha chu Pathen lungdeinu, ka chunga Pakai a lunglhai tai. Amen. Lamte Zion cha inte, ngailutna tuipi bang along jing e. Lhagao an van mana chun nei vah jing. Lungmonna kidang ka nei tai. Amen, hallelujah. Donlou khopi kiti kipuna te, dasa numei kiti ponte, ka min tha chu Pathen lungdeinu, ka chunga Pakai a lunglhai tai. Amen. Ka tha anom in, ama na sei banga chu, la hi asim chai chai a, kei hi in pe pe hin. Hoi kasa mama ji heu, ka tha nom val behseh kati le, tunia nui jing hin a, ka thanop dan chu ahi in ama jong. Ka kipah lheh jing e. Tuhin, thil dang tam sei louvin, kei jong tu thu sei thei lou kahi vanga chu, thudu a, thudu na, thu sei a sei nom. Pao mo, pao thei lou ham, thusei na kilom e ati ho tabang kahi ahin. Ahivang chu kiphat lam na khat um e na, thuguh khat um ahi jin, thu tampi sei tapong kate. Tua hi sermon ding ahi ta jeh in, sermon ding pa, Pa Lalboi hin phat hin kilah ta le phante. Pathen Lhagao Theng lungmonna ibonchauva chunga hung tahen. Amen. Jou a chu 40 minutes sei ti peh. Ha chu kei jong chingthei tah a kahin mang ding hi intin. Ipi jongle, i tahsan nau kha i ga phongdoh kit u hite o. Ale, i bol kit u tile. Keima hi Pathen cha kahi. Keima hi chonset kingaidam kahi tai. Diabol thahatna, thuneina noiya kahi tapoi. Keima hi adam thei kahi. Keima hi ahat kahi. Keima hi amelhoi kahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. I thupiu, thupi chungsa hin, i thupiu hi, hiche laiya Matthew bung 6 chang 33, amasatah in ama gam le chonphatna hol masa uvin ti hi i thupiu hi, ni dungjuia chu Pathen thu in sei diu hi intin. Ka kipah in, amasan class ka line jong neocha kana sei tan, Damnakim hi ka hung lou ni hi ana sot thim tan. Kum ni hi ana val ahi tan, kum ni le keh tabang hi. Avel a, i kimuto kit thei uva, keima hitia i kimuto hi nom kasa in. Nangho jouse jeh in jong Pathen ka thangvah in, ka lhagao akipah in ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in um hen. Pathen in ipi bola mihem ana sem ham ti hi thudohna hin nei masa phot inge kating, campers ho na. Pam langa um in, sunga um in. Mihem sem bang chu neocha in sei uvin, camp jao sa ngen u hi tauvin. Chusese thudoh kanei, danga thudoh kanei talou ding ahi. Masan campers ho ni dong tin, Pathen in mihem hi ipi bola ana sem ham? Ama vahchoi dinga na. Adang le le. Umlou. Pam langa ho, Pathen in mihem hi ipi bola eisem ham? Ipi? Sei kit e bai. Abon di so ke na. Genesis bung 1 chang 26 kha iga sim doh te. Tuni hi ningkuma mou ina lopnu, kaloinu toh keini a dinga anniversary hin 26 na. Hia chu amang athanom mama in, in langa kan dalha chu nei hung pui lou le ta, jania kona chu kiphin phin phat na chu. Tuin kha chu kihon class jao lou a. Kaga pui hin polanga toh in ja la he toh le naosen. Dangchah a chu polanga tou hin dindoh sa dang te dindoh da sa tang na. Ka kipah in anniversary hiche lai muna kipana thupha golvah toh iga mang khom hi, keini dinga jong achom bia special na khat um in Pathen ka thangvah in ahi. Genesis bung 1 chang 16 chu ibonchan ga sim khom u hite, Bible sim choi ho jouse imu uva ahile. Khat le ga sim khom u tale, khat, ni, thum. Genesis bung 1 chang 16. Hichun Pathen in jong, eihon, eiho lim hin, eiho tobang mihem sem u hitin, chuteng amaho chun twikhanglen a nga ho chung hihen, vanlaijol a vachate chung hihen, in a vahthei ganchate chung hile, leiset pumpi chung hihen lang, chule leiset chunga a-op a kithol chengse chung hijongle, thunei vaihom in pang hen, ati. Pathen a thu sem doi boncha diuvin phatthei boh peh tauhen. Huhhingna thu isei un, huhhingna a main goal chu ipi ham iti ahile, eiho hi muthim thah thuneina a kona huhdoh ding maimai hi hilou ahi. Ti hi amasapen a het diuva kahin seinom ahi. Pathen in mihem hi ana semna jeh chu ipi ham tile, leiset chunga hi dominion thunei vaihom dinga eisem ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in amen. Hiche thuneina chu akeh tah jeh a chu, Satan jeh a akeh, aset tah jeh a chu, hiche thuneina chu avel a dominion pa chu restore athah beh a tungdoh kit dinga Pathen in achapa Jesu Christa chu ahin solpeh u ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in amen. Colossia bung 1 chang 13 na chun, muthim thah thuneina a kona aman eihuhdoh ahitai. Chule achapa ngailut gam mi eiso ahi, ati chu. Achapa ngailut gam mi eiso ahi tia le, Jesu Christa chun muthim lenggam, Satan lenggam a kona chu eipuidoh uva, tekahna banga South Korea le North Korea kikah a khu no man's land kiti um chu na. Hiche lai mun chu koima gam ahipoi tina ahi chu. Jesu Christan muthim thah thunei thilbol theina a kona eihuhdoh uva, no man's land a eikoi u hilou chu. Ihet them u hinam? Pathen gam jong hilou, Satan gam jong lou, ama lah a kimbol anga hi eikoi u ahipon ahi. Nangma nakichu jing, nanop le Satan gam a nache ding, nanop le Pathen gam a nache ding ahipon ahi. Muthim thah thunei thilbol theina a kona eihuhdoh uva, achapa ngailut gam, hiche lai gam a chu eikoi u ahitai tina chu, hallelujah, Pathen thangvah in amen. Hiche lai gam lo dinga chu eikoi u ahi tina ahi chu. Dominion bol dinga, hallelujah, Pathen thangvah in amen. Hiche chu huhhingna a main goal hi chu, a target, a main target pa chu. Ahivang tua Christian ive na le, Christian ho hi vannoi leiset a alhasam pen dan a imu ta chu. Ahi ding tin eiho thinglhang mi Christian ho hi, ei lamkai ho hi na, ei mi lamkai ho hi. Alhasam pen a ipan chu Manipur sunga jong. Naga te jong Christian eiho sanga neokhat a dan dan mu chu. Meitei te Christian hilou chu, ahivang eiho sanga thunei jo chu, amahon dominion eibol chu eiho chunga. Christian in lhahsamna inei khah u ta chu. Ipi jeh ham ti hi kikhol phat angai tina ahi na. Ahi chu Pathen main goal pa chu ipi ham tile, thunei vaihom dinga eisem u ahi ti chu. Hallelujah, Pathen thangvah in amen. Ajeh chu Pathen chate hin thu inei uva vaihom teng le gamsunga chamna um ding chu. Amen. Pathen helou ten vaihom teng le kinahna, kibaona um a, gal kisatna um ahi. Pathen hete, Pathen chate hon vaihom teng le gamsunga hi chamna um ding, zalenna um ding, kipana um ding, gospel hi machal ding tina ahi chu. Hallelujah. Gospel kiti i handle thei lou jeh a mi khut a Pathen a pedoh ham ti jong ka gelna chang um chu. Ahi chu ipi ham tile lhahsamna inei u ahi ne. Nikhat nin ka seitan, Pathen in, Matthew bung 5 na, anunnom ati pa khu, anunnom ati pa khu, English pao a chu ka vetna Amplified Bible a chun, to be envied ati chu. To be envied tia ahile chun, engset tina ahi chu. Mi chu ibola ki engset ham tile, aphat thei a, ei sanga ahao thei a, ahoi jeh uva, ahat jeh uva ki engset chu. Ei sanga noinung ho ki engset lou ahi. In le lou neilou hon engset lou diu ahi. Na. Akhut bang, akeng bang hon na engset lou diu, ibol na engset lam tile. Nang sanga mi mo jo, hom mo jo hi a chu na engset lou chu. Koi tabang ho chu engset lam tile, ei sanga chungnung jo chu ki engset. Hichu eimi dictionary a, phone a dictionary, song man tam dictionary ka vetna ahile. Envy kiti chu hitin aga le den ahi. Mi phattheina thangthip ati chu. Pathen in achate phatthei aboh teng le, mihon athangthip tina ahi chu. Thangthip kham a phatthei boh ichan lou lai val chun Pathen phatthei boh chu ichang tahtah nai pouve tina ahi jeng ahi. Hallelujah, Pathen thangvah in hen. Pathen hi aphat dan hi ho dinga na. Amimo pen dinga eidei lou chu. Alhasam pen dinga eidei lou hi. Ahat pen dinga eidei u chu. Hallelujah, Pathen thangvah in hen. Hiche tahsan eihon, ihat mona thu kisei, idam mona thu kisei, imi mona thu ngen ngen kisei jeng ahi chu. Tahsan ngai kiti Jesu Christan, mi chu alungthim a alet teng le, kamin aphondoh ahi ti chu. Nakam a naphondoh hi nalungthim a natahsan chu ahi tina chu. Nakam a natahsan a nakam a naphondoh le lhung ding ahi tina chu. Jesu Christa in theiva phung agaosam a chu, aseijui ten, ajing a hung kile u chun Peter in, Houhil, jani theiva phung nagaosam chu ago tai ti chu. Remind agabol a Jesu Christa in, kei Pathen cha kahi jeh a kabol thei ahi a, nangho mihem nahiuvin nabol thei lou diu ahi ati lou chu na. Ati poi. Ati pon, Pathen in anei tahsanna chu nei un ati chu. Have the faith of God ati chu. Eipao a chun Pathen tahsan un ati. Pathen chu eiman tahsan ding asei hilou. Young Living Translation a chun, have the faith of God. Pathen in anei tahsanna chu nei un ti chu. Pathen in anei tahsanna chu ipi ham tile verse 23 na chun hitin asei e. Nangman nalungthim a kasei sei hi guilhung ding ahi, tia nalungthim a natahsan a le nasei sei chu guilhung ding ahi, ti chu. Hallelujah, Pathen thangvah in amen. Hichea nakam a naphondoh pa hi, apoimo ahi chu. Nakam a thu naseidoh pa hi poimo ahi chu. Ahi tamtah nakam a kona natahsan e tina, natahsan chu guilhung ding ahi tina chu. Hallelujah, Pathen thangvah in amen. Chuchu neokhat introduction a iga sei u ahi. Ama gam le chonphatna hol masa uvin na. Chong chu hi thotho e. Ajeh chu ama gam a eikoi ahitai. Ama gam alo ding dan pa bou chu neocha khat kahin sei masat ahi. Ama gam a i um ding dan pa chu na. Hichu introduction a hin sei u ahi ne. Pathen in hiche vannoi leiset a hi dominion vaihom dinga eisem u ahi. Amen. Pathen thangvah in amen. Mi bang a chan ama kiloikhompi na ama thangvah na ama vat. Bible chu ve na le. Eiho thangvah dingin eiho tabang sem ute ti lou chu. Bible isim teng le, hoitah a sim ding ahi na. Amen. Pathen thangvah in amen. Eiho lim, eiho tabang. Hiche leiset chunga vaihom ding sem u hite ti chu. Hallelujah. Pathen thangvah in amen. Ama tabanga hiche leiset a vaihom dinga eisem u ahin, ahivangin ama toh kiloikhom dinga eikou kit ahi chu. Hallelujah, Pathen thangvah in amen. Ama toh kiloi dinga, ama toh kifellowship dinga. Ibola ama toh kifellowship dinga eikou ham tile, i kifellowship pipi hina hi kilah e, nikhat neo TMF a, hiche lai a, neo seitan na. I kiloikhom pipi kilah e chu. Upa chu aten nikhat nilhum keng kivop le lasa kithanom jeng chu example a kasei chu na. Aumdan chu kate. Mi phunse khat toh kivop tang nilhum keng na phunse ti chu. Hip hop ngainom khat toh kivop chu nilhum keng hip hop, ajing le hip hop na ngai jeng chu. Amu mal he hi jong le chun na. English jong helou vang a hip hop la ngai ngai jong ve to jo ko na kani na, kani na. A meaning helou, ahivang chu ngai ngai. Ipi a na ngai ngam tile, na kivoppi na environment jeh a chu bou chu. Hia chu na habit na khel nom a le na environment na khel masat ngai ne. Na khel tokah chu na kikhel mong mong lou ding bou e. Kei, Pathen cha thei te kihe na hi khamna thei ka ngol ahi tan. Khamna thei ka ngol vang a chu, kei ka ngol ta chu ti hen lang, ani ho te kivop vop lang lhakhat jong ka dai lou ding chu. Hia chu Pathen thu a nujai in eihin pui le jin Pathen ka thangvah e. Mentorship jong ka sei nom e. Tuni vang sei le mi jang ka toh kha le na lunghang kit ding ahi na sei nom tapon ahi. Mipi lhing kiti chu itobang chu mipi lhing ham tile correction jong kipachatna tobang a la thei chu mipi lhing kiti chu. Min correction eibol chu lunghang ahi kiti chu mi hi ve ta chu nahin khu in. Amen. Pathen thangvah amen. Nujai in apho a lunghang oi khat cha, ami lou ding nahi tina chu. Nanu napa napho a, nalunghan a nakitom a le nang hi ami lou ding nahi. Tupheng a neh hol ding nahi tina chu. Amen. Amen. Chempong a neh hol ding nahi tina chu. Hia chu correction kiti jong hi kipachatna tobang a la ngai chu. Chuchu mi pilhing kiti ahi. Eiho lah hi, insunga nu le pa sei ngai lou, Pathen thu a jong hi i mentor ho kija lou chu. Nu ja i mentor nu hin, i partner nu hilou ahi. Chan chu sei in kati, aban sei a tang in. Amen. Pathen thangvah in hen. Proverb langa chu vena le, thi in thi anol hem e, ti chu thi le thi kinol hem ahi na. Hia chu i kivoppi hi, hina kilah son e. Mi chonse kiti hi na, Pathen in lhagao huhhing vang ahi, i tahsa ngaitona, i lungthim a thi lou ahi chu. Hing nalai chu. Hia chu Pathen ama toh ki fellowship ding, ama hina kilah ding ahi tiu chu. Ahi chu, Old Testament khang a hi veleu chun, mi buh in mi buh khat atoh kha le ama buh ahi chu. Abuhna kilah son chu. Jesu Christa hi mi buh hon atoh kha uva le mi buh ho jong chu dam theng e. Hallelujah, Pathen thangvah in. Hallelujah. Hia chu ama hina kilah son dinga ki fellowship dinga eikou ahi chu. First Corinth bung 1 chang 9 na, ama toh ki fellowship dinga eikou ahi ti chu. Hallelujah, Pathen thangvah in. Hia chu Christian hinkho kiti nangma Jesu Christa hina hung gadoh ding tina chu. Nangma Christa hi, ajeh chu ipi ham itile eima hi God Pathen attribute ama ahin ho nei hita chu. Ngailut, cham, kipa, lungmon, ama chang kitim tim, Pathen hina nei hiu chu mi, hallelujah, Pathen thangvah in. Hichu chu nangma hung gadoh thei dinga chu, Pathen toh na ki fellowship jing angai e tina chu. Na ki fellowship lou a le nangma chu, nangma mi hina chu, hita chu na hung sei le na hile na boi ding ahi. Lhagao na pilhing thei lou ding ahi. Tua hi correction thei khat cha kim lou chu ti an ke sunga jong. Adih chen sei le. Nu jan jong correction eibol nom tah tah le ipi ham itile correction bol hen lang la lhase ding tampi um jeh uva hi. Adei cha bep ma thu sei nom lou hinte kati ahi ama. Ei chu sudih thei um lou ahi chu. Kuki chate ho hi. I lou chal dan hi. I maram dan a i hai u le pha i sa bep ngai bou chu. Hia chu houbung tampi um ngai. Kiloikhomna tampi um ngai. Amen. Hia chu correction thei ngai tina ahi. Jesu Christa toh kivop kiti hi, ama toh ki fellowship ti, ama hina kilah son. Ei hina ama pe ding hilou chu. Hallelujah. Ahi chu Jesu Christa in Pathen gam itobang ham ti ahung vetsah ahi. Eiho hina kilah pon, ama hina jong chu influence ahung bol chu. Example gasei leu hen. British ten India gamsung ahung tou pau hi, India mite chonna kilah uvinge, India te ne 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 uvinge, amaho culture kilah uvinge ti hilou chu. British te, sap te, mi khangtou te, achonna peson ding ani. Cha hi, cha idon hi hoilai kilah u. British te chonna bou chu. Ti, cha kiti. Kol ho iche nau sia, every corner a cha um soh kei chu. Hoilai kilah son am, British te a kona kilah son chu. Tua na kivon na necktie ho, hoilai na kilah, British te chonna chu. Ipu ipa te chonna, isei ding uva ahile chun pheichom ikisen diu chu, tua sangkhol kakihal nom sa Pathen thu kasei diu chu. Hilou ham. Ikivon na kisan pon a British te chonna hilou hi chu. Hia chu vannoi leiset hi avela Pathen in, vannoi leiset hi avela conquer ahung bol kigot jo ahi bou chu. Tua chu British te in India gamsung atou pau amahon colonize abolna gam jouse hi colonization a main target chu chu. Amaho mi so ding ti chu chu me. A target pen chu. Hitobanga Jesu Christa a main target chu ipi ham itile, hiche leiset a mite ho hi, van mite so ding, van mite umchan tobanga umsah ding, hiche leiset a thunei vaihom dinga eilhat doh chu me. Hallelujah, Pathen thangvah amen. Eiho Christian lhasam ilou diu chu. Mi ochat ding. Min aven ahile ochat diu hi chu. Tua hi ven ahile, hepi um, khoto um Christian hi vai chu. Kithopi pi jeng ngaicha. Khut dodo jeng Christian. Na. MLA ho, MLA, kei mi bola hung le, MLA ho koma khut kido ahivang, MLA ho, mi ti Pathen thu angai thei ta, don nam dan chu kati na. E chu, khut idona pa koma Pathen thu ki angai thei lou di chu. Amaho jong chu, adu du ne chan Pathen thu seipeh ding jo chu. Khut do ding hilou chu, hallelujah, Pathen thangvah amen. Eiho hi asap lai ding jo hile. Kenneth Copeland in tujan in airplane 27 Pathen natohna dinga apehdoh ta chu, 27. Wah, airplane. Private jet 27 Pathen natohna apehdoh chu. Jet khat na chu at least 2 million beh man di chu, aman lhom pen kati le na. 2 point something million beh chi di chu. Indian rupees a kho la, kho lang peh ta chu. Crore ijat ham khat, crore 100 ti ho vel man ta chu, ana um dan chu na. Indian rupees a convert iga bol ding ngai le kati. Ama chu Pathen cha nahi le Pathen natohna man thei lou ding chu. Pathen cha a anei a chu Pathen natohna man thei. Amen. Pathen thangvah in. Hiche dinga chu Pathen in eilhen doh ahi, loupina Pathen chang tahen. Ikivoppi hin eidop sang, iki fellowship pipi hin na, eidop sang. Milen ho toh ikihetna, ikiloipi ahile, minu eija chu eiche ma kihi jongle, na um dan chu na. Chief Minister pa toh khun, nun khat vei vei bu nekhom le chu, nakiletsah dan dan chu. Nahinkho nasei mang lou mai thei chu, nache neo sia. Chief Minister pa toh five star hotel a, hiche la, Imphal a, hiche hotel a, kana, um dan chu, classic hotel a, bu kanekhom a, bu jong chu, tam me jong chu, chi 20 lam, nasei chai lou ding chu. Eiho village lah a chu, nakisei phat dan dan chu na. Nasei mang thei lou ding chu. Amen. Hitobang a chu Pathen toh kivopna hi a la min jong nang chu nahet nom ding chu. Amen. Pathen thangvah, amen. Tua hi eiho, mi het nom behseh kilou ahi. Min i, kahung tou nia chu chulai ho, Phailen bel a, Umkhai lang gari kanga chu. Kaloipa, kaloi lui ho kakimupi in tin. Eidemnau chu, kagel a kalung ahang thim ahi chu. Atahtah kasei chu. Amaho loi thon nakivopna, ima kamu lama ju toh, ti khat ti nasei lele. Kajah thim ahi chu, langkhat a sei dinga chu. Kache tha talou kati thim ta chu, jani jingkah chu na. Ipi jeh ham itile Pathen thu hi. Van gam kilut ta ding tai, maron na hinkho iman hitam kati nom thim ta chu. Van gam kilut ta ding, hoi ti kai la van gam kilut ta ding iti ngam hitam kati ta chu. Na. Beri kichep na la jong le van gam kilut thotho ding iti u ham. Gam ilah lou diu ahi. Chuche hi a le. Pathen toh kifellowship diu ahi. Amen. Pathen thangvah in hen. Ngah jou lou, ngah jou lou kiti umlou ahi. Dalha jou lou kiti umlou ahi. Pathen toh nakifellowship le jol a khatcha umlou ding ahi. Amen. Pathen thangvah in hen. Eima hina vang ngah jou ding imacha umlou ahi. Hia chu ikivoppi pi in eidop sang chu, ikivoppi in eidop sang ahi. Hia chu van le leiset sempa Pathen toh kifellowship ama toh kivop jing nei a, ama het nei le min jong nang chu nahet nom ding tina ahi chu. Ahivang chu eiho mi het nom hilou min, hinge, chu sei tau tina. Hichu Pathen Christianity kiti hi boring hilou chu, boring religion hilou chu. Jesu Christa jong hi, ahung seilhenna gam chu apenna Galilee gam a chu min avet nom lou chu, atahsan lou chu me. Apom thei lou ahi. Mi jousen a ignore abol chu. Adalhah chan aseijui te khat in jong adalhah nalai chu. Judas Iscariot ihet u ahi na. Eiho chu iloipa khat in eidalhah jongle kipona ahi chu, na kisei chu na, nan chu na, mi na chu na kisa chu. Jesu Christa chu lhasetna, lhaset lang Galilee dil len panga chu eiho hile, lhasetna la tampi ana semdoh ta chu, jan ma jihdoh ding, jan khat na jong. Galilee dil len panga toh a chu, muisetna la tampi jihdoh mai thei chu. Kei vang koiman eikivoppi nom nom dan kala tina. Kaloi kapai hon jong eidalha uvin ta. Niamte dan sa kit mai thei chu. Jesu Christa chu kivop kiti boring lou ahi. Amen. Pathen thangvah in hen. Kum 3 le akeh tabang aseijui te Jesu Christa toh ahung kivop sung uva chu nom asah val jeng u hi chu. Naneo, nahinkho chunga iga gel a chun, naneo lai, na memory ho iga gel a chun, nakipah a, nakipahna, nalunghan a, nalunghanna ho bou nagel a, thil dang geldoh ahi ve chun. Na emotion a affect bou le nageldoh a chun. Na, diam. Ajeh ipi ham itile ikipah, emotion affect teng le ilungthim a imang thei lou ahi chu. I memory a hi, kipeh dan ji ahi chu. Hia chu ikipana tahtah le ilunghanna tahtah bou, ineo lai thil ho memory igel a le chu bou chu kilangdoh ahi chu, adang kilang lou ahi chu. Hia chu Jesu Christa toh, seijui ho, kum 3 le akeh tabang a kivop uva hi, nom asah val u chu. Nom asah a aseilep thei lou chu me. Nomsa lou hile aseilep diu ta chu thipi hi ve ta. Nom asah behseh uva chu, min Jesu Christa mina thu nasei talou diu ve ti jongle. Iti kamusah le kajahsah chu kasei lou thei lou ahi ti chu. Hallelujah, Pathen thangvah amen. Jep a ti jep a vo vang uva chu kamusah le kana kajahsah, ka khut tah a ka thangkhah, ka na a ka jah, ka mit a ka mu thu chu nangho kahin sutpeh nahi uve ti chu. Hallelujah, Pathen thangvah, amen. Ahi chu ipi ham itile, Jesu Christa toh kiloikhom theina dinga, hallelujah. Aki fellowship u chu nom asa val ahi chu. Eiho nom isa lou val le, ki fellowship chu Pathen hilou maithei chu. Eima deidan khat toh, eima tahsa ngaichat nau toh ki fellowship lou ani hi kha thei ahi na. Amen. Hichu Pathen toh ki fellowship kiti boring lou ahi. Hallelujah. Kipana ding chu. Psalm 5 sei ve na le, nang umna jouse chu kipana ding ahi ti chu. Hallelujah. Pathen toh ki fellowship jing le na maiso a kilang ding chu kilep thei lou chu. Huhhingna kiti na sel thei, fellowship vang na sel thei lou chu. Hallelujah. Ajeh chu fellowship kiti scale hi chu scale. Kitena chu sel phala tabang hi chu. Fellowship asan teng le kipana sang e. Hallelujah, Pathen thangvah, amen. Taona iman nang le lunghang tah phat cha talou ding, nui phat nung ngai. Hallelujah. Ta nui a, Pathen koma nui phat um ahi chu ta ta. Eiho la hi, Holy Spirit move hi het ta ta lou kati nom ji chu kala. Holy Spirit move suse thei bep ihi chu. Pathen Lhagao Theng natoh ki sensitive mo val ahi chu. Holy Spirit sensitive lou. Tahsa langa sensitive val. Love song khu langa kilhang le kijet jet na ahi chu. Kijet jet, kijet jet jeng chu. Sensitive na, i sen na, Lhagao langa na sensitive lou chu. Na sense hat lou chu. Ajeh chu ipi ham itile, tang suang na taona lhasam mai ta Pathen thu na ha sim lou tina chu, na boipi lou tina chu. Pathen toh ki fellowship jing mi chun, Pathen lama sensitive teitei. Pathen o a miss lou chu. Pathen o na miss lou a le, na hinkhoa, Christian hinkhoa hi Pathen toh na kivop dan nom intin, aban dan na thilbol ho jouse hi Pathen God's will hi jeng ve ta. Pathen God's will kiti general will ma specific will um hi chu. Eiho in, hoina i ha se ho general will hi chu. Chonset bol in khaini nen kiti general will hi chu. Specific nangma dinga Pathen in na koipeh mai chu. Oh. Tekah na banga Jonah chu ve leu hen. Jonah chun Bible a hi ve na le Jonah chu achonse kiti um kha lou chu. General will. Abon a perfect soh kei. Amen. Ahivang a specific chu ipi ham itile Nineveh a Pathen thusei ding chu. Ahivang Nineveh lam chu ajamsan ahi chu. A general will a fulfill vang a specific will chu a fulfill lou chu. Hia chu general will itobang fulfill lou chu specific na fulfill theina dinga chu Lhagao a na sensitive ngai chu. Achuti lou a le ministry a mi mo pat pat te poi kati. Pathen o na la ngai chu. Pathen a kona o kicheh tah clear, na clear ngai chu. 100%. Huhhingna 100% na sure tabang a chu na sure ngai. Amen. Pathen thangvah, amen. I gamsung a lasa tam in, i masang artist ho ka dem nai pon. Lasa tampi um in, lasa mai mai kipoimo talou chu. Amen. Vahchoi la Pathen, vahchoina lasa hung ding doh le. Pathen mi ho chun Pathen presence a feel ngai chu. Hallelujah. Pathen thangvah, amen. Hiche lou a chu la mo sa sa kiti, chi a kihong la record ka bol nom talou ti lang ka sei khel lou mai thei ti chu na. Ei chu, ipi ham, artist tam val lai ta chu. Lasa thei tam val lai chu, ahivang, vangam la nasa teng le, vangam na in kailut thei ngai chu. Hallelujah, Pathen thangvah, amen. Hiche bou chu i gamsunga kingai artist tam val lai ta chu. Every week, every day tabang a hi, la YouTube a la hung um sot kei, hung um jeng ahi. Pathen aman lou tam ahi chu. Lhasetna la ho po, muisetna la ho po. Ahi chu, ahi lhasetna, muisetna la hung i sem thei uva chu. Upa chu ka pachan a mai chan ga sei thei lou na. Pathen thu tah hung hala kona la sa ding ahi in, ya cha la ho hing jeng ahi ta chu. Pathen thangvah, amen. Amen. Chu sa le sa lou ding ahi chu, le u si Pathen la hilou chu. Pathen la hi vang a, i lunghel pet le, i ngai a hi le, kikhai li nom nang Pathen la tampi um ahi chu. Atah tah ka sei chu na. I lunghel pet le i ngai a hi le, Pathen toh i kinai i thahat talou. Kilhase che tin tin, ki alona le ka kimo khai li ding a um ahi chu. Ei sutho um lou, ei sunem ning in. Ei chu, Pathen in apeh um intin, ama chama kibol loi um intin na. Nu jan la sim chu ja sa chu nom lom. Nom chu na. Amen. Pathen thangvah, amen. Ministry ang hi chu tabang mama che. Pathen o ja ngai e, kati na he. Amen. Pathen thangvah, amen. Ahi bang tile fellowship kiti, Jesu Christa mel na lona dinga lampi dang um lou he. Ei chu i kivopi pi hina kila e. Nisa du ho na khamna thei du ho toh kibang le khamna thei kidu jeng e o. Naote o. Hia chu kivoppi hin, ihi na, ipi ham ikivoppi hin, eisuhset ahi chu. Na kivoppi, na hinkho na khel nom a na kivoppi khel tam. Mi lolhing so kivoppi tam na. Nang sanga bol thei kivoppi tam, nang sanga mi mo toh kivoppi tam. Na mi mo le kya nang sanga mi mo toh le yo, hoilang na suko nom kati. Amen. Hia chu kei sanga mi mo jong ka hel nom pon kati chu gollhang la chu. Kei sanga mi mo ka hel nom pon, kei sanga lekha them lou ka hel nom poi. Ahi chu pam tile, ei bon hi banga kimu mo, ei sanga mi mo toh kichen, ipi kiti ding. Hoilang ka suon ding, ka chate iti ding. Ka next generation ipi ti ding, gel ngai chu la nai lou. Amen. Tanga chu ei sanga mi thei jo toh kihet jo hi pha ahi. Hallelujah, Pathen thangvah amen. Loupina Pathen chang ta. Ahi chu ki fellowship in hinkho nasatah a khel ahi chu. I hinkho khel lamdang ahi. Na hinkho hi, na lolhin nom a le mi lolhing ho toh khel nang, mi lolhing ho toh kivop in, loupina Pathen chang ta hen. Achu, fellowship a pha se le, kikhel le le ji chu. Kal a la le, nikhat toh Pathen dei ko, anom anom, kal a la, anom anom lou na, kikhel le le ji. Ahivang nangma decision a um e. Nangma nopna hi, nangma decision a um e. Pathen toh na kivop dan, ahoi le ahoi lou ding, Pathen khut a um lou, nang khut a um e. Ahi chu choice nangma na nei chu. Ahi chu eima um lou chu. Pathen thangvah amen. Amen. Hia chu aman responsibility ahin pu a kona chu mi jang khat chu thase lou kihei ta. Pathen responsibility hi lai sia chu amen, amen. Huhhing ni tauve, amen. Fellowship fe le, thase kit ta na. Ahi chu eima responsibility pha na chu. Mopohna hi koiman ala nom lou chu na. Kei mi upa khen khen upa hi i thuneina hi nom a nom tu responsibility nop lou chu aha chu na man chu na. Thuneina nom a nom, naote chu i bol bol, i sei sei chu abol u. Khuti vin ti le um ahi vanga chu ajon le responsibility pa le kijang nom ji ahi chu. Responsibility la lou kiti chu. Itia jong, i hing lou chu aboi dan chu. I hing thei lou ahi chu. Hia chu Pathen in sapte jong hi, ei sponsor diuva akha doh tante kati ta chu. Tua hi houbung sunga jong hi, i ve nai le, sapte ho te keu thei ta, sapte langa kona sponsorship la thei thei bou kingai lou, kigel sang ahi chu. Sapte hi i Pathen uva koi uve, i Pathen te jong tua hi broke gam ta chu. Amen. I Pathen te jong bankrupt go uve ta tua hi, China ten te go baran bol diu ta chu. I Pathen te jong lhu dei te. Amen. Pathen thangvah amen. Soma khat neo khat ana piang le, ka soma khat na pastor ho, ka va e ti kit na. Mi ho sei ka ja chu. Na soma khat na Pathen na va le, pi da ing kati nom hi. Nang pe jong le chun Pathen an ngol hi ve ta. Nang pe jong le chun Pathen in dap thu hi inte. Amen. Pathen thangvah amen. Pathen i jabolna kipe, Pathen i jabolna chu Pathen ei jabol kit e. Hallelujah. Thilpeh thu asei leng. Masang lai lengte chonna khat mai chu. Lengte chonna dungjuia chu. Lengte koma i che teng le, khutbu kiva kiche thei lou chu. Pathen houin a i che teng le, khutbu kiva kiche thei poi tina tabang chu. Amen. Lengte kimupi ding chun khutbu kiva lengte kimupi ngai lou, akimupi thei lou ahi chu. Thilpeh achoi a, athilpeh chu lengpa in multiply ahin bolpeh, ahin peh kit ji chu. Hichu lengte, kei hi mi neo kahi poi, nang sang kahao e tina chu, hallelujah, Pathen thangvah amen. I peh teng le jabolna nei a Pathen honor na. Pathen honor bol a Pathen ei honor ei bol ahi chu. Na thilpeh chu multiply plus lou, multiply ahin bol di chu. Ijat na into 100, into 60. Hallelujah, Pathen thangvah amen. Into 200 multiply kabol di ahi ti chu. Loupina Pathen chang tahen. Pathen gam thu sei le nom e na. Achu Pathen toh ki fellowship di hi. Eima khut a um hi. Phatpeh ngai e, sacrifice ngai e. Pathen thu a kile kit tau te kati nom e Bible a. I thilbol dan ho tampi kihol pen jong kave nai le, Bible thu toh neo khat khat hi, akitoh mo lom lom chu loi vanga neo khat khat hi, asoi thim jong kamu thim ji chu. Koima hi khatvei chi a chi khel lou hi. Koima hi khatvei lhu a lhu lou chu. Ol ol a lhu, ol ol a lhu hi. lou lang lou ta jona lang le kithoudoh thei ji talou chu. Khatvei lu a lu lang le mi chu kithoudoh thei tin na. Pathen thu a lu kiti hi, ol ol a mi, neocha cha hung che khel, hung che khel, GMFDI ti hung che che chu, ol ol a them them a them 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 them. Ajona chu kibum deu ta chu. Kithou thei talou hi. Kasei, Pathen thu hi, tahtah nahin boipi ahile, Satan a lona jin hetlou ding ahi. Amen. Amen. Pathen thangvah amen. Ahivangin, Pathen thu hi tahtah naboipi ahile, Satan a lona ji hetlou dingin, ahivanga, false doctrine, false theology nahin pe ding ahi. Chu, nakihet kit ngai. Hia chu Pathen thu hi, nasim ngai. Pathen thu napha le pe lou ahi chu. Tangai pa toh Pathen thu study be lou va kamu ahi chu. Pathen thu hi ha boipi be lou va kamu ahi chu. Kum thum kum li tah na class note nong khatvei cha nakhel nailou ahile, naki upgrade nailou tina chu. Amen. Challenge kan bol le, challenge ti chu, itam, ase la ngai lou, positive la ngai na. Loi ti ho, challenge kan bol ni ve. Ki upgrade jing ngai chu. Up to date hi ngai. Amen. Pathen thangvah amen. Sei chu ipi ham, thah lam ho ding behseh, hung jao behseh pon. Ipi jong le, Pathen eipe dungjuia kan sei hin na. Aphamo lom lom chu imang chu um deh pon ti tin ka gel in ahi na. Ase lom lom chu imang um deh pon te. Ahi chu bang tale Pathen thu hi vah ahi ti chu na thu hi ka keng din thaomei ahi, ka lampi din khovah ahi ti chu. Ahi chu, i doctrine ho hi Pathen thu a, Pathen thu a na. Kal kiso ngai chu. Eima personal experience hilou. Pathen thu ni ti se vang ka experience e ti chu um thei lou e. Na chi khel de he. Minute 3 ham vah ne kati le. Ai piang le kipa me. Chen ten. Achaina in. Pathen thu hi nanei lou va le long na lungtom ding, lung jong na lunghang bai ding, thu kisei jouse na lah khel ding. Hijeh chun, David in ipi asei em tile, na thu hi ka lungthim a ka koi in, hijeh chun nangma douna ka chonset lou ding ti chu. Pathen thu hi nangma a hi adimset teng le, offense, lunghanna ho jouse jong, offense remover ahi. Bible kiti hi. Pathen thangvah in ahi. Na lam jot dan dih ding ahin, na toi dan dih ding ahin, na experience dih ding ahi. Ajeh chu i tahsan na dih lou le, wrong experience kinei. Muslim te jong atahsan dih lou a mi athau ahi na. Chutabang chu ahi. Chuhin tin Pathen in seidoh jouseu, thaben i boncha diuvin phatthei boh peh tang, ka kipah e, kei phat. Phat aban hi na chi diu ahin solo Nulun Sila ahin. Ama hung kigot jing lai jin Pathen thu a in ajah u toh. Kitoh in chang khat chang ni ka dinmun a ka seidoh nom chu. Ka kipah lheh jingin tua thu ahin sei chun phatchompi thei ding, copy thei ding, ahilou le i chesa, i juisa thil tampi ahin seidoh in ka kipah mama jingin hiche lah a chun khat ka seinom chu Jesu toh kivop ding na. Phat jousea Jesu toh kivop ding ti hi. Ken jong ka tahsa tah a ka toh khat ga seidoh inge point khat seh seh. Kei hi genthei tah a keini nupa hi chapang cha cha kicheng genthei tah a natong kahi lhon in. Ka jipa hin Zogam a hol bol a kon ji kei hin ka chate ni Esther le Deborah neo lai hin. Lou na ka toh chu lou phung ka kal a thing ka tu a be lei bal lei ka sem lai ahi. Ni khat ni lou a ka kon, niseh a lou ka kon ji in ka chate ni school a ka sol jin neo cha cha in lamka langa ka hung kaisah keu thing lang lang diu a ki um in. Hiche a chu sun til hin na ka toh ding hin ka lam ji Pathen toh ka um khom, Jesu toh ka kivop khom nop ka sah dan chu. Ka natoh lam jong ka helou, ka lam Pathen vahchoina ka sah lai hi ken kihet lou. Ka lou sah te hi ka gang jou ho khat na. Vel kho hao kiti khat hi a um in. Ale niseh a eina mu dan hin ama chun ipi asei em ni khat ni boi. As nang niseh ka hung cheng le na umchan ka thim vet vet jeng e ati chu na. Pathen loupi hen lang na. Na min na kipah in na changa na um chu ka het. Ahivang ipi dia noiya, ipi dia lama, ipi dia kipah ahi dem ti ka gel lai jin nanga kon in nasatah in Pathen houpina ka chang e ti chu Pathen thangvah in man na. Pathen toh i um khom teng le Jesu umna chu mun jouse a nom. Hahsa le gentheina mun a jong a kipah thei jin, Pathen a kivahchoi thei e ti hi. Thahbeh a ka ga seidoh ka phongdoh e, Pathen loupi hen. Tuin Pathen vahchoi la sa ding Nu Sila kigot chai tah le ama phat hin peng kate. Thangvah le vahchoi dia lom Pakai nang, loupi le jangaina nin jing Pathen, na khut soh jousea loupi e. Ijakai hung phondohna, ijakai hung ei Pathen, na khut soh ni le ha. ahin, ama in Pathen loupina chang khom in apha kila in tin. Nomtah in la han kiti hen lang hi la langa bel. Ei vo khum teng le timing chet chet a chon hi jeh uvin kiphat lam um thim in, hijeh chun Pa Lamhaosem jong Pathen loupina chang khom a kigot dan bang tah phat mang dingin kahin kou e. Bang phat pha, phat hoi. Hinna mantam, damna mantam, inpi Pa Pathen thangvahna kahin pe in, nangho jong dammo veise umlou, um jongle kahepon, nasei ging lou jeh uvin, hijeh chun Pa Pathen thangvahna kahin pe e. Ana adamlou um ahile, Jesu Christa minin ana dam tauvin. Chomcha khat ken kahin lah got ahin, minute 30, 40 ti tam kasa val in, hijat jat chu ipi jong kisei tham kati in. Ahinla Pathen in eipui dan dan a chu, kahin sei ding hihen lang. Routine hung kikhel in ahile, neokhat kaga sei in kate. Pung 1 le kim lah khu hile akilom in kei a ding ahinla, phat hung kikhel phat in, kakigotna bangin hung kigong jou thei tapon, ipi hijongle, ina kihetthem diu himai intin. Thudang gasei ding hi um jongle Pathen thu langa nalut masa u hite in. Amasapen tah in tuchung ithupi u hi isimdoh nom uvin. Amasatah in ama gam le chonphatna hol masa uvin. Chuteng le hichengse jong chu nakipeh be ding u ahi. Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Hiche hi eiho a dinga gift aume ti aphatchenna ahi. Ipi tobang gift ahi chu nang toh Pathen kikah in koi ute. Ipi nadei ham? Ipi nangaichat ham? Haosatna ha, sum le pai ha, ahilou nopsahna, ahilou le lhagao lama hatna hat ding, ahilou le ipi ham, lhagao mangthai tamtah huhdoh ding ham, kahepoi, nang ipi nadei ham? Hiche jouse chu hiche lai mun a hi asei ahi. A pat Z chana phatah a ol ol a asei ahipon, gift thil khat aume ti chu iga photdoh u hihen lang amasapen in. Hilai in amasatah in agam le achonphatna atin. Eiho jong hi, kamasanga hin sei ho jong tamtah hin sei tan. Pathen thu chu ihet soh kei u ahi, atheng tah a chu. Aneo pen a kon alen pen chan A to Z in ihe ve kiti le kisei val jep inte. Ichan ham khat chu ihet soh kei u ahi. Inu, ipa, ipi, ipu Christian sakho a kon ana hi jeh in. Ahinla jan a isei ma banga, nahinpi lou a, nadampi lou a, nachepi lou a ahile apanna umlou ahi ti pa chu amasapen ana het phot in lang. Hijeh chun tunin itobang plan nei in lang, itobang in Pathen thu a kibulphu got in lang, hijongle chun, nanga chu Pathen thu iti pa hi, Christa kipana thupha chu amin lou ahile, ipi a ipansah ding ham? Na plan jong chu fail ding ahi na. Hilou ong, tu chunga iboinau jong mi jouse plan boi ahi. 2023 May tarik 3 nia chu Lamka sung pumpi ahipon, Manipur pumpi, Aizawl lang chena mi jouse plan fail ahi. Min plan anei soh kei in, ahinla iboi tah jeh uvin plan a fail soh tan, adih dia kei plan jong fail dihset ahi. Fail lou hile, anom a nom ding ahi in. Fail soh kei in, ahi ipi hilou. Hiche chu iga seidoh nomna chu, ipi ham itile, agam le achonphatna hol masa uvin ati pa chu kaga seidoh nom jeh ahi. Amasatah a nahinkho a dinga Christa nakoi lou ahile chun nahinkho chu muthim a um nahi ti chu geldoh kit in lang. Keima chun, ana sei jeh in speaker nu in jong khat gasei in kate, hoi kasah jeh in. Gujuh noiya houin kaiya iche tengle satin akikhuh tei in. Gujuh jeh in. Ahilou ni asa sat tengle satin akikhuh in. Ahile gujuh noi vang vang a chun bun lhuh lhuh na chu akipel in. Khovah sun na, jan ahung hi teng jongle avah thei khat akipoimo kit in, torch light beh. Ahile, gujuh hen lang jan noi a chun houin che le chun, nache a chu torch light choi lou, ahilou le, satin kichoi lou in houin chu jon le chun, houin chu galhung mong ta jongle chun, nakivonna jong kot intin. Ahile nachena lampi jong chu kho athim jeh chun, nachotna ding chu agolai, atheng lai, muthei pon natin. Bun lhuh chul in natin, Adeh dia thinglhang lang vang vang hile bong eh na, kholai a bong eh, vohcha eh um ding ahi. Hiche ho chu napal phei pa ding ahi. Houin sung chu galut mong ta jongle chun nahin toupi nom nadiu ve min. Na, isei dan chu hetthem chu na. Hiche banga chun houin sunga nalut ta ahile, nakivonna jong nen ding, kot ding, nakeng jong nen ding, koima nahin ngailou ding, hetsa ahi. Ajeh chu, asunga um ho chu akot lou ahin, na, ahoi thei pen a mi kivon ahi. Ahile nang chun nachena lampi a chu, itobang napal kha ding ham, bonlhoh jeng hilouva, kotong an um mei thei nalai, nakilhuh thei nalai ahi. Napuma nabon namat thei nalai, namat thei nalai hi chu. Ahile, hiche a chun, torch light kichoi in lang, satin kikhuh in lang, che le chun, jan noi a chun, bonlhoh ho chu pel thei natin na torch light jeh chun. Na, atheng theng lai chun in natin. Chuteng le gu nan khah louna dinga, satin nakichoi ahitan, gu in jong nan sut kha ponte. Nalhunna ding mun nalhun teng le chun, houin sung in lut jong le chun, na um ho tobanga chun, nang kot lou ding, nahin nen lou ding nahi jeh chun, ima boi ponte. Na, hichu iga seidoh nomna chu, Christian hinkho, kaga seidoh nom ahi. Tuni hin ajou jong chun, Pa Lalboi neokhat ahin sei tan. Chep le mum, ju le, ju don a dai ma jouse chu isei ahipoi. Nangma Christa umpa chu, iti chun lampi nahin komupi ding ahi. Itisa ahi. Bible in jong asei in, ahile hiche Pathen thu chun nahin pui ding ahin, Pathen thu a naum lou a, nakipuisah lou ahi chun, nahin pui chu Satan ahi ti chu kichen ahi. Ahile chun, hiche van khopi houin chu van khopi toh kahin tekah ding ahi. Tua hi houin jon jing lai, van khopi jon jing lai ihiu ahi. Thengtah a chu. Vannoi leiset a idam sunga hi. Abol thei pan, abol thei chan a hi Pathen natoh a. Asei thei pan asei a, asa thei hon asah nalai ahi. Hichu van khopi ijot nau lampi a iche dan khat u chu ahi. Tamtah um jongle. Hiche a chun nangma in Pathen thu a, Pathen thu chu nakilhonpi lou ahile, nalhunna ding mun chu ilhun lou diu hi chu. Na, ahile, houin chepa jong chu ti taute. Torch light choi lou in, choi louva, satin khuh louva ache toh, satin khuh a torch light choi ache toh, sun le jan a kikhel ahi. Khovah aman amu lou jeh a chu, amu theina ding torch light aman chu. Nangin tuni a hi van khopi chena dinga chu, Pathen thu nanei lou ahile chun van khopi nalut lou ding tina ahi. Hiche torch light chu ipi ham, Pathen thu ahi. Hiche Pathen thu chu nakipuisah ngai ahi tina ahi. Tuni in, Pathen thu a ka um e tia aum atam atam ahi, igam uva hi. Kei jong kahat e iti ti vang, ihet lou kah, noilang peh a nakium jing thei. Hitobang thil chu ahi e. Ahinla, hijongle Pathen toh nangma kikah chu nangman nahechen mama jingin, natouna mun chun gagel le chun. Tunia, pengthah kahi ham, kathah lou ham, ahechen chu nang nahi tunia hi. Tu phat tah jong hi. Ajou teng chule, na testimony chun mi ahin mu ding ahi, itobang mi nahi ham ti pa chan mu thotho diu ahi na. Ahinla chulai a chun, Rom bung 6 lang a chun, hitin asei. Tunung kalsea eiho chonset soh a i um louna ding uva, chonset pou tahsa pum sumanga aum thei, sumanga aum theina dinga i milui u chu ama toh thingpel a kikhetbeh tha ahitai. I milui u chu thingpel toh kikhetbeh tha ahitai ati chu, soh a i um kit louna ding uva. Jan hi class a chu isei in, jan hi a chu mithi ihiuve, iti in, ahinla mithi ihina uva kona hinna eipeh uva chu Pathen in Christa hinna chu nang le kei tua eipeh u ahi. Hiche eipeh pau chu tunia i hinnau ahin, i hinpiu jong ahin, tonsot gam i lhunna, i lhunpi ding u jong ahi. Hiti chu ahile, i milui u chu ipi lo ding u hitam? Na. I milui u chu athou kit talou dinga thingpel a akhetbeh ati chu na. Akhetbeh sa chu tuin eiho hin i suh hing hing talou ding u ahi. Na, i chasah talou ding u. Chat chu, chat chu hung chat ding ahi. Atha hung thanom ding ahi. Kho cheh cheh ding ahi. I pengthah masang sanga, i pengthahna i hetchen jou nunga hi kho jo ahi. Ajeh chu nangma na dang thei dinga chu ama hi um thim talou ahi. I milui, i ti pa, chonset, ei bolsahtu, ei susetu pa hi, chat chat jing ahi. Lasempa in tantih neilouvin pan alai ati chu na. Ahile tantih neilouva nang sem ding buipi pa chu tunia hi nangin iti navetkol ding ham? Hon neocha khat inei uvin. Hon sunga khu muchi itu in, imuchi tu khu toh hampa hung keh tha in. Abon a hoi kabodoh jing lou ahi. Imuchi pa chu kihoi a, hampa hung keh pa ho kibot kichu. Na, hitobang tah chun tua penthahna inei ta. Huhhing kahitai, van lut ding kahitai ti, nakihet chet nunga chu, nabodoh ding tampi um ve ta. Chuteng le bodoh, penthahna nei nailou nasan in jong. Nangma deidan ngaidan pa chu na, chi ding tapoi nati thei ngai kit ahi. Pathen thu ahung let jotna dinga chu. Nangma naleiset chu nakalkeh lou ahile, muchi thah keh lou ding ahi. Hilou ham? Tuin chulai in mai langa tou ho lah khun muchi kakithe le, keh jong keh mei thei chu ijat ham khat hoi hi ve ta. Ajeh chu muchi tuna ding chi hilou chu alei jong khu. Ahile muchi tuna ding chu alei chu inu teuvin hoitah a abol uva. Suhtheng thei dan a suhtheng a, har a, athe a poimo le athe uva. Hiche chu muchi atuvin, hiche muchi chu ahung keh teng le, muchi bou ahung keh pon, hampa toh ahung keh tha ahi. Hiche hampa ho joh chu aboh uva, muchi chu ahung let teng agai neo ahi. Tunin, eiho jong, Pathen thu, Pathen thu iti vangin, naleiset nakikalkeh ngai ahi. Pathen thu tah chu ahung kehdoh theina dinga. Hiche chu ahung kehdoh thei teng le, nangma bou nomsa pon natin, nakhosung, nagamsung, nahoubung sung, na insung in, nanga um Pathen thu aga chu aneh ding ahi. Tuni eiho i selfish thei behseh uvin. Loi khat chun Pathen thu hetna la seidoh ngam lou kium. Ahoi vale tia ahi jong um ahi. Na, hilou. Chi mi koma mo sei chi um ahi, ajui lou diu le ti um e kaloi ho. Langa Tuibong langa te hon Pathen thu khat ipi thu kijah doh atam. Chi ma kimo sei ponte ti chu. Toh le tah a sei na. Ajeh chu thu chu hoisa val in. Nepali ho komin kisei le panna umlou. Eimi koma sei le eipao ahi jeh chun sei thei ahi nan. Hijongle kaseipeh ding te hin. Ipi ham ana accept hih uhen lang na. Lunglun ana serious hih uhen lang hile. Kathusei hi apamai na. Atia lunggel jong kium ahi. Lungdon um tah ahi. Chong chu kadem ahipon. Mihem te hi mipha koima kium lou ahi jeh a chu. Ilungthim u hin. Eiho tahtah jong van in lhut jou diu hinam. Ti pou um e, lunggel a. Bible in mang um poi. Hijeh a chu tu, imilui pau hi, thokit talou dinga Christa in avui ahi. Hijeh chun tunin imilui pau hi, chat jeng jongle natohsah tapou te ti pa chu iga kitepna nom u ahi. Mi pengthah hi atamjo ihi diu ahi Pathen jal a. Jan hi kasei dan chet a chun, ibon uva hi pengthah u ahi. Ma bou ipengthahna thu ihet lou jiji uva bou, ibung bu bu a kileng lele jing hi ti thu hi chu. Lou ham. Kei jong kum 2000 masanga kana pengthah ahi. Pengthah. Ei, kapengthah ahi jeng ahi. Ahivang athu kahet lou jeh a chu sun le jan a kham kahi chu na. Mi toh kina kahi chu mi. Ahivang kapengthahna thu chu Pathen in alhachate mangcha a eiseipeh phat. O, chuchu ham katia kona. Hiche chun kikhelna eipeh ahi. Tuni nang jong pengthahna chu Bible cover, 10 vei cover jongle chun. Napengthahna chu nahetchen lou a le ipi a pang ham. Nalhoh bou chu, na knowledge bang chu hoi ding ahi. Ahivang nalhagao a dinga ipi a pansah, ipi a pang nam. Mi dehna nanei ding, kinel nopna nanei ding. Bible in hitia asei chu, na umchan nati ding ji. Hiche chu apai apai ahi. Ahile tua hi hon isei nom pen tah chu, ilhagao huhhingna thu ahi. Huhhing ihiuve. Tua hi huhhing ihitauvin, Pathen in acha ahin sim u hi ti pa hi ahe ho chun, kihetchetna nei ho vang chun, hinkho thah aman teitei u hi ti pa hi iga seidoh nom ahi. Camp chenga ilut u hi, ana jachat kha uvin ate. Kei jong camp 100 vei val lut kahi tan. Tuni 100 vei, tu chunga 100 vei nan. Damna kim camp mong mong kalut louna ha tam a tam hin, tam val behseh tan. Kei jong camp che kanom tapoi ta, kana jam lele jing ahi. Chuchu le 200 lang beh jong hung lhung nom tante. Ka camp che. Tu lang a camp kiti pol pol. Napeng thah ha ne camp um cheng le nache tiu hi. Kapengthah lou jeh a camp che kahipoi, kapengthah tahtah jeh a hi camp kache e kati. Pathen thu chu, kei chu dabeh ana da ham, program chom ham, ahilou problem chom ham khat kanei tah lou. Kei a um pa chun Pathen thu chu angainom. Na, ahi mi chu, hiche pa jeh a chu, eikiphutel tun ahi. Hiche chu khat chu, inei diu ahi. Inei teitei diu ahi. Na, inei lou uva, inei got ding u ahi. Nangin ma chu nom behseh hih nate. Elanga nang tahtah mu thei lou. Nang tahtah iti u chu na tu chunga chu. Nang tahtah chu koi chu nei ham tile. Nahet thou diu katahsan e na. Pakai Pathen in natoh apat a pat. Ahin sih, ahin gondoh masat pen. Anatoh masat pen chu. Eiho tahtah ahi, hiche chu nang tahtah nahi in, hiche tahsa vang chu leiset a kile kit ding ahin. Hiche nang tahtah chun, ahung kipatna Pathen ahe in, akile kitna ding jong ahet jeh a chu. Damun a che kit ding jong ahe in, ahung kipatna mama, hung che kit ding jong ahet jeh a chu. Natahsan hepha hih jongle, hilanga pan ana het jeh a chu na. Hiche chun ahin kai hi bou chu. Tu chunga jong akisol hahna che um intin, na, mi jong che a nom e tia che um intin, tu chung vang Pathen a dinga atahtah ahilou le ti jong um intin, ngaidan chom chom le hung dan chom chom um nante. Thase tah a hung jong chu lolhing ding ahi, Pathen jal a. Kei jong kakikhel chunga chun ajam kahi bou, jingkah pat camp che nom lou, ajam mang kahi in. Nilhah langa ju don phat na hi kakisuhto uva, nai kakisuhto uva, eidonpi pi uva, eijol jol uva. Pung 7 langa chu eijol lut u. Hiche ma chu kei bouseh hung pengthah kahi kaloi ho lah a chu. Amaho ni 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 thum a kisa ahi, kei ajam pa chu. Hiche chu bang thil chu um in, Pathen in mi jouse chunga hin, ipi ham chance iti ding ham na. Anom lou pa chu, apeh ahi tina chu ahi. Tuni, tu chunga hin, ivet na hile, athanom lou kamu poi. Camp langa chu na kihou lemlum, chat lemlum aum in. Tu chung chu asat lai tah hu banga, i ga pon tho pau hi, kidang nong kasa in, pang kahin pachat uvin, tin le, lamkai dang ho jong apon tho thei uvin. Tu, aphat danga kadin talou ding ahi jeh a chu, Bluetooth disconnected. Kiphat lam na thu kasei nom hi jongle. Avel le amo kom che a kisei tang katin. Ipi hi jongle, kasei ding hi, pung jong kahin kivet poi, sot tah kasei lou ding jeh a chu, chomcha khat na kaga sei got ahi in, Bible chang khat le ni kahin simdoh nalai ding ahi. Pathen in tuni ahin napengthah vang a chun, ipi kaneh ding ham, ipi kadon ding ham, iti ahi. Mihemte alungneo akihi. Kapengthah le kangol ding ahin, kangol jou nadem. Ahiloule, hung pengthah leng, kachena ngai, kache thei talou ding ahin, kasum holna ngai, kahol thei talou ding ahin. Aumdan chu, kani le apha poi na. Kipengthah le hilanga kache ding chu dih ding hinam, pha ding hinam, lunggel atam atam ahi. Hiti chun boi hih in lang, a Pathen a chun kiphut lut phot phot in lang hile chun, Pathen in ahin seipeh teitei ding ahi. Che nati le che in lang, che hih nati le che da jing in lang. Ahilang, napengthah masang in thil dang boipi hih in ti jong chu iga sei nom ahi. Tu chung hi huhhingna thu hatah a sei u ahin, apha lheh jeng e. Hilai chun, Matthew lama chu ivet na hile, vacha ho a ahin tekah uvin, vacha ho khun tu la tu pouvin, alat pouvin, ahile koin avah hitam? Pathen in avah ahi ti chu na. Ahile hiche vacha ho sanga chu nangho hi manlu jo nahiuvin ati ahile. Vacha ho in bon tuchan a Pathen avah ahile, nang le kei Pathen in ama lim banga ahin sem, ama Christa hinna eihin pe hinalai. Hiti chu ipi dinga eingolsah ding u ham kati ahi. Pathen jong hi ihou ngam lou u ahi, ihou tha theng theng a ibol jeng ding u ahi. Suhbol in bol te kati ahipoi. Na, Pathen hin na atoh angai e, nanga hi. Tua eiho damna kimte taona chu ipi ti ham, program ihung pat teng le taona ahin nei, opening prayer khun. Chomcha hung kimanchahna sung uva, Lhagao Theng in nei umpi uvin, nei panpi uvin, nei lolhinsah uvin, na, kiti talou ahi. Hilou ham. Nei lolhinsah diu jeh in kiti chu. Taodan anga, midang ho hin ajah kha lou le, ana lungdong mei thei u ahi. Ipi jeh a chu isei ham iti teng le, nang chu leiset sunga ima jouse sanga chungnung jo le Pathen a dinga acha dihtah nahi jeh a chu, na thilgon, na thil ngaito jouse chu alhung ding sa a nakoi ngam ngai ahi. Nakoi ngam lou ahile phatthei hi nachan behseh dinga kangaito lou ahi, keima mudan a chu. Lungset tah in ka exam na nin pass sah in, tin lang na. Ahilou ahile ipi ham khat songlel pumpum in tao le chun nataona chu bulhing dinga katahsan lou ahi. Pathen chu ahung lhung ding sa in koi jeng le chun ti chu kadei pen e ken vang. Pathen jong dei pen inte. Ajeh chu hichan gei a chu napa natahsan lou ahile chun nahou man chu aum dem? Tuin ken jong cha ni kanei in, kachapa khun eikisonpi ding dan a chu lenna chon ti jongle, cho jou e, in cho pen ti hen lang le, cho jou ding a in koi di chu me, theng theng a. Ei jong ipa, inu, i u te kisonpi chu. Hitobang tah chu nangin jong, chapang in kei kisonpi banga chu, nangin jong napa chu koi ham, nakisonpi ngai ahi. Nakineppi ngai ahi. Hitia chu ikineppi jou lou ding ahile chun chu, ihou hi, ihou khel diu ham kati chu. Amin a chu hepa iti a, ei bang, hepa bang chan a, kihou kha lou na. Dihlou katina ahipoi. Inu ipa koma school che ding chang le chakhat chani nathum ngoi lou. Tulai a hi. Da kahansah nge. Kei school kai lai chu cheng 5. Ahat pen a cheng 5 chu jong chu hapta khat a ni vei tobang eikipe. Tulanga hi 100, 200, 500, 1000, 5000 lang chan kipoh tauvinte, numei ho vang vang. Akikhen u le restaurant lut di. Na, alut lou se chu vah di. Adu du loi pai ton ne, ase bol le kati ahipoi, thil umdan chu kasei ahi. Nanu napa anga hitobanga chu ngamphel a thil nathum ngam ahi, nadeichat nangaichat. Titobang tah chun tua ipa, Pa Pathen, na, ipa ahi. Aman acha in sem ahi. Tua hi, thina kona eikaithou a, tonsot a hing ta dinga eikon a, hinna eipeh, nidanga chu napau Diabol e ti, tuin vang chu vanmi ahin souvin, acha ahin sem tah jeh u chun, ngamtah in Pathen angsunga hin, inop u le kiphin ute kati ahi. Na, hilou ham, ikiphin diu ahi. Ahile, chapang kiphin banga, ahi khat na chu kati ahipoi, kiphinna ding dol le thum, sei ding thudol um e. Hiche chu jouse masanga chun, nangma a Christa hinna aumpa chu hechen phot in. Hechen in lang, hiche nahetchen a kon chun, hinkho thah nahin pe ding ahi. Thil hetchen a kon ahi, muchen a kon ahi, thil kikhelna ahi. Hijeh chun, hilai a, anoiya chun hitin asei kit in, i kadon ding u ham, i kasil ding u ham, tin lungkham hih un. Ijeh inem itile, chidang namdang ten hiti chun ahol e. Chule nanghon jong hicheng chu nangai uva um napauvin ahenai. Chidang namdang ten jong atin, ahinla amaho jong itoh ikikhetna um am? Eihon jong itiu ahi. Hijongle ilungthim, ilunggel, ingaito, idei jouse vana um napauvin ahenai ati ahi. Hiche chu ahetpa chu tuin iheuve. Na atoh theina dinga chun agam le achonphatna amasatah in subulhit leu hen ti chu eithupeh u ahi chu na. Hiche pa chu i accept uva, ilolhin uva ahile chun, ilunga ideichat, ingaichat jouse chu hung lut ding tina ahi chu. Hiche chu ahi. Pathen in tuni chan chana phatthei eiboh uva, damna hiselna eipeh uva, haina hu hospital a oxygen kitoh hu, adahkal a ahisap mo le peh jou chi lou ahi. Ahile, ineo a kona tuni chan geiya free a haina iga nei ho bang chu Pathen koma ijat bei kipa thu nasei tam? Ahile Pathen thangvahna ijat bei nabol tam? Ngaito tang, jachat um tah chu me. Christian, Jesu nungjui kahi iti vanga, but ihao dan dan hi sei 100 na 0.0% bou hi kiseidoh nalai mai thei hi na. Adang se vang chu kisei lou jeng ahi. Ahinla Pathen in michonse le michonpha dat anei poi, ani gel a avetkol ahi jeh a, tuni chan a hi, hitia hi i um u ahi ti pa ga geldoh thah kit ing kadei e. Tusun a chomcha khat a iga seidoh u chu, hichan chu hihen lang, Bible iga simdohna ho le iga kitilkhouna, ibon uva dingin Pathen phatthei eiboh peh tauhen. Hichan chu ken phat hin lang kate. Paula lam phat hin pe ta ding. Tua abana conduct ding. Hiche thu hi neokhat hin sei katin. Conduct ding hi nungah Boiting ahin, ajo a ding ahi. Pa Ngamcha kati na. Pa Ngamcha ahin, phat pat taona hi, Nu Lunheling ahin, ama chu hung lou na. Nu Lunheling hung am? Hung lou na. Hiche chu jo phat la Ngamcha ni kisuhto in lang. Teng le announcement hung hin tin aban teng le, solo nungah Lalpar jong hung hin tin aban teng le, maicham lhan ding Upa J Lhungdim, ahung lou ahile chang phat dungjui na khel kit u hitin. Aban le sermon hung hita lou dingin tua chu kilha ahitan, hiche in hetthem ding u, solo Pa Thonglen hung hin tin, aban le sermon Nu Lalam hung hin tin, teng le chulai a ankong taona kiti pen hi adjust hung kibol in tin, noi langa hung kikoi kit ding, chulai hi conduct nun an suhto kit hitan tin, tua hi mipi in cha adon ding, artist ho hin langa khu committee ho toh video shooting i kipat diu ahitai. Ole. Hichan chu kasei e, kipah e. He u, taona mang dingin, cha don toh, koma taona hung mang ding e. Kipa ume, tu jingkah pung 6 makhai chu kan lau. Kei le kei chu thim ka kichan kit in pung 7 in ka phone hung in na hung hat atin. Pung 6 makhai nei gon chu ka lap lou ding he sa nei gon na katin. Tu chun speaker nu in phat khat beh mang lou a ka kile kit ding phal lou hin tin, hung gong tete. Kipa umin tao nei te. Ka kipah uve Pakai, ka phat u bul a pat a panpi ngaicha ka taona ho nei lolhin in. Ka phat u chai thei ta dinga hinkho le damna, phat hoi phat pha nei musah jal un. Hallelujah, na min theng thangvah in na henga kipa thu ka sei nahi. Tuhin Hepa, na vahchoi la kisadoh ho ahin. Na thu hi ngai tahtah kiseidoh ho hi. Ka lungthim sung uva nangman muchi banga nei tupi a, kehdoh jing ding le galdoh jing dingin nangman apen a phatthei nei boh peh kit ding un jong ka hung tao kit in ahi. Maban a jong phat ka nei nalai uvin go le dai hihen lang. Boina jat chom chom, keima ho lah a lhung thei ho lah a kona jong nangman nei vel kit a tuni ka phat jouseu. Sun nilhum kei a na khut thenga kivopsah kit in ka kikhen ding kon uva na cha ka taona nei sanpeh in tin ka tao in ahi. Ka chadonna diu ho jong hi lhagao a hung kimangchai toh hi ka tahsa diuva. Tahsa a hing nalai ka hiuvin cha le neh thei ho ne ding ka hiuvin ka sung ka lai uva. Hahsatna lhung thei lah a kona jong nangman nei suhtheng peh uva. Tahsa a phattheibohna hi a lhagao a khantou le ka nei theina ding un. Ka chadon ding jouse jong nangman nei manchah peh kit ding jong na khut a ka hung kilhan u ahi. Tua ka phat u hichan gei nei pui a ka chai thei jal un na henga kipa thusei kom in hicheng a cha chang Pakai sung na nei henga ka tao u ahi. Hallelujah. Loupina choiatna jouse Pakai in chang tahen. Tua hi phat aban in ache ding u ahin, maicham lhanna hi ahung kichai chai ding tah le hin, gollhang Michael Pathen vahchoina sa ding khat ana kigong na chun kipa um inte, deilhen um ahi jeh hin, tuin maicham lhanna le kipatna tao, Upa J Lhungdim, M Songgil Haosapu ana kou ute. Ave Hepa, lungsetna loupi tah neichan Hepa tunia. Damna kimin KM a 100 veina kaman lai uva. Nangma houkhomna ding program kana gon ho. Aphat tah in puilut tah jeh. Hallelujah tin namin thangvah in nakoma kipa thu kasei ahi. Pakai, damna kimin isin namin nei umpi uva. Chan chana hi Hepa. Hitabanga nangma vahchoi khoma kum manpang kasai. Nalungsetna kachan jal u hijeh in avel in nakoma kipa thu sei kathangvah kit ahi. Tua hi chomkhat nangma kana houkhomna diuva, na Lhagao Theng a kalah uva nei lhahpeh uva Pakai. Nangma Lhagao Theng kalah uva lhai ti kahet jeh uvin nakoma kipa thu kasei ahi. Phat uva achai chan a nei umpi uva kipana thanom a nangma kahoukhom uva, kalut lam sang kapot lam teng nangma Lhagao Theng a dima pot thei dingin khat cheh in nei umpi uvin tin nakhut theng a kahung kivopsah kit u ahi. Kipana Pakai, kahung khom u toh kilhonin, kakiphalna khamkham u maicham kahin sep khom u. Hiche kamaicham sep khom u hin nangin avel a phatthei boh sutheng a, nangma lenggam natoh dinga akhoh lai khat a mangcha dingin nakhut theng a kahin lhandoh. Tunia hilai a speaker ding ho, navahchoi la sa ding ho, khat cheh a nading. Kipana thanom a Pakai, kakikhop nau hi nangma Lhagao Theng umpina chang puma kikhen thei dingin kaphat man ding ho jouse nangin khat cheh in nei umpi uvin tia nakhut theng a hung kivopsah in loupi cheh a nahon nangpi. Tuchan chan nei umpi nau kipa thu seiyin thangvah puma achungnung pen eihuhhingpu Pakai Jesu min a nakoma katao u ahi. Amen. Seila sa ding dona mai ko pa. Biute. Hello, hello. Van khopui a fakna ri a thang ve, lim le lom te fak thom ri moi chu. Tu teng in i fak zai vor tu te chu, misual ngaidam te lomna la ropui an rem. Hmangaihna a luang lian te thom moi a ni. Hi van a khian a kei a ding lo rual, Isua kiang a ka leng anga, a lu sual don kei a ding lo ta. Khangaihna vang a thisen lua, chatuan in kan fak ning lo, chhandamtu hmangaihna ropui. He lei a zong kan rum kan tap le thi, lungngai mangang na teng min ne fo va. Hahcholna tur zongin kan vai ruai a, mahse hmangaitu a chu ka thlen hun chuan maw, ka phan manganna te a apho ve to ang. Khi vana khia kei ang ting lo rua, Isua kianga ka leng anga, a lhusuam don kei ang ting lo ta, khongaina vanga thisan lua, chatuan in kan fak ning lo, chhandamtu hmangaina ropui. A fiah zo lo he lei a thang hia, engtia nasa hian nge maw min hmangai. Engtik emaw ka la thleng ve anga, chutin chak lo kei ang hi min kuangkuah ni chuan, hmangaina vang hian maw mittui a luang ngei ang. Khi vana khia kei ang ting lo rua, Isua kianga ka leng anga, a lhusuam don kei ang ting lo ta, khongaina vanga thisan lua, chatuan in kan fak ning lo, chhandamtu hmangaina ropui. Khi vana khia kei ang ting lo rua, Isua kianga ka leng anga, a lhusuam don kei ang ting lo ta, khongaina vanga thisan lua, chatuan in kan fak ning lo, chhandamtu hmangaina ropui. Lalpan a la ngaitu hai popo le request tu le saktu malsawm in thu pe lou se ka lou ni. Tuhin announcement akiti in Damna Kim Ministry a kona announcement um ding ahile phat ana piute. Ole, Beven to hok kit ding ahi a, ei panpi ding ho chu la hin ana um in lang ole. Kamboi chu la hin ko ole mi khat in. Boiting hung ole. Boiting Ningpi ho hung leng chun phan ti hin la sa cha ding Kamboi hung ding phot in lai chun. A kho lo hi, na ding khom le jong lang san um in lang Kamboi lang sai ka hung o la hin Kamboi. Kamboi hi, Pa Kamboi chairman ahi a, Ningpi sa lang san o. Photo kap ding kha hoi takin ana um po le chun le. Hoina um chau le chat chat a. Group a su ding chat chat kan koi ham le. Photo kap ding chu. Sopi pa hao pu chu thu chum hi ana ma kap chu. Hi to gang sia la, so pat pai. Oh, Kamboi a mi chu. Oh. Ma hi Damna Kim Ministry camp 50, camp 50 Horeb Mol a i mang uvin. Hichi hin chairman ahung hi a. Hichi jou phat le chun, anu, Pathlagao a kalson nu masa val ve se ai. Kihouna um le. Oh, camp 100 jong Pathen jal in kalson khom in bol thei kiti tahsan na ni ti le. Tuni hung lhing hita chu. Tu jeh a kipa um behseh a. I kam thusoh chu mihem kam mai mai hi lem, hi lou a. Lhagao hetpina hi jeh a kipa um val behseh, hetchetna melchihna in hichi hi kipe ahi e. Ole, Boiting. Ama hi Boiting jong hi treasurer kiti worship team ho jong apang in tin, labu ho, isu ho jouse hi. Ama khut a hin ama la chuti lut, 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 lut a. Ama chuti khol khom a, Kolgam a lut chan jong chun ana koi den jing a. Gala pat a kiti a chutabang umna mun jouse a jong thei jing ta um ahi. Kipa um mama e. Ole, nungah Ningpi. Ama jong hi kipana thupha golva, camp 50 masa a pat a finance a ana tu in worship team ho a jong ana pang kha e. Nu Boisi, Nu Boisi. Ama hi masang a camp secretary masapen ahi in. Ajipa in a support mama in, thil dang dang a jong phatchompina a um in, atam mama in hijongle seisao da jing tang iti Pakai in ahe in. Chu jeh a chu chilai mun a iti hin, lhacha ti in lhacha na jong anupa ahi jeh a chu hiche. Lalboi, Pa Lalboi. Masanga gollhang Lalboi, gollhang kati dek dek jing a. Lalboi. Pa jong hi, masa chun, masa jong kholai dinga bottle chom tabang ho khu ahi in. Tun vang chun, van gam a lhagao mangthai tamtah huhdohna dinga panla, van gam namtui hitai. Amen. Councillor ahi. Chun, nungah Nengboi. Thangbu ama hi. Ila ta, oh, sorry, sorry. Oh, jani ka pi lou ham ka ti a. Ai, chun. Apu hoiya na um ham hung lou le. Apu ka ko. Apu sol ko le hoiya um a. Ahile, Nu Lingboi na, ana kou ka ting ama ka sujai le na lai. Nu Lingboi. Lingboi mate hung le. Lingboi mate hi amasa in, nasatah a panla ji ahi in, ama naosen anei ta jeh a chu, kimu talou mong mong, akum a, akum a kimu talou, tu chung i kimu kit ahi tan, kipa um mama in, ama jong hi amasang jep a nasatah a panla, camp bolna ding a ho a, in nei lou lou a, ama in hiti hin, hin tu dok ngap cha ahi in. Kipa um e. Ama hi, lhacha na toh ahi. Nu Tinnu. Nu Tinnu jong hi, ama jong hi Tuibung a um in tun vang tu sak langa kichou tan Bethlehem langa. Masa chun theitop a, anei lou jong hilou a. Khol khom ham ham a keima ding tia panla le ama jong a umna mun ho a jong kila lut jing ahi. Pathen thu kichi hi. Kipa behseh a tuni hin, i panlak khomna jal a chu, camp 100 i lhun tai ti melchihna hi jing na. Upa Jangmang. Ama hi damna kim camp masa loi pat hilai muna pat a jong ahungin damna kim camp ahin. Ama jong lhagao a upgrade sang taka hung nei a hiti chen chen hung umdoh ahi in. Tuin vang chu upa jong ahung lhing ta kit in kipa ki um mama in lhacha na tong ding a um e, tao ding a um e, maicham lhan ding um e, i an nek lhan ding um e, iti phat phat le hin ma chu hi nge, tia ready jing a um e hi kipa um e camp 100 i lhing. Apu. Apu, apu la. Adang ho hung nailou jin hung phat phat le jing di dan. Apu hi ama tu hin, ama jong nasatah a Sadar Hills langa jong i che phat le jong amaho jong nasatah a ka che khom ahi, i che khom ahi in chu chun adang adang apoimo mo chu solna a, ipi ham active tah a lei mi thu, thu oi na langa i sei ahile ama hi i phat le thu oi tah ahi in, jin ma jong chu masa chun worship team ana pang in tun vang chu ipi ti di ham. Thil le dong tampi nei ta jeh a chu, eina bek mang jep in thil phalou bol ho khu hilouvin, tahsa chondan a, tahsa thil a ding ahi. Tua pat in hung lut, nasatah a pang khom kit dingin, melchihna toh i ga pi tha hi. Jeh a chu hung talou jeh a chu na. Hiche te chu hung lou jeh a hung phat phat le jong hung phat le hung lou le le. Chen chu, announcement. Chen chu ka kai. Ding phat hung kichai kit. aban ana chao pai pai u hitin sermon hi ni hi na talou ding ahin, khat bou seh hi ding ahitai. Tua hin sermon lulun la lam ama phat mun lo ding kahin kou pai pai e. Mai sa na hoi hoi na. Kipa um kasa e. Tuchung hi camp khat a kona camp 100 channa eipui pau Pa Pathen thangvah um hen lang. Tuni sermon kasei ding hi, ka time hi kan kivet chat ding ahi jeh chun tuhin, keima time kipal kahi jeh chun kadei dan dan a kan sei mai thei. Hijeh le na kihet thei u hitin. Tuhin pung 3 alha got tan, kasot sei lou ding ahi. Ajeh chu kei bana jong speaker hung um kit nalai ahin. Amasa hin ana kihet thei u hitin. Ipi ham, camp 100 ilhunna hin, bol ding hi atam behseh in, speaker nu jong kichol man lou ahi. Jan a jong alhuh jong khing man lou. Koi tabang khat chu ichan camp khat na a o hung sahna hi jong asang ding mong ahi, ti hi ana he u hitin. Atoh ho het behseh in, hiti hin kaboi jeng uvin ahile. Phat hi jani chu go hung ju le, chulanga boina hile. Hiti chun boina ho hi tia um jing ahile phat hi bangin ahung kitol thei tapon, chujeh chun hiche ho jong hi na kihet them kit u hite ti chu Pakai mina kan tep kit hihen lang. Tuni a ken sermon a kasei ding chu, kamasanga ho thusei athem behseh uvin kei sei chu kakihol mo tai. Kathusei ding kahol mo tan. Ahin sei soh kei uvin la kadei ngen chang ahin seidoh uvin na. Amaho jal in Pathen kathangvah ahi e. Chun tua ken kasei ding chu ipi ham tile, pengthah thu jong isei tauvin, hinkho mandan jong thu isei tauvin, i Christian hinkho ding jong isei tauvin, ithodoh kitna ding thu chan ding jong isei kit tauvin na. Pathen cha kahi ti ho jong isei kit tauvin. Tua ken kasei ding hi ipi ham tile, Pathen cha ihile Pathen chate chu iti ihi ham ti chu na. Ti chu kahin sei ding ahin, amasa in hiche hi, amasatah in ama gam le chonphatna hol masan ti hi Pathen thangvah um hen lang. Hiche na ding ahin, amasatah a Pathen gam le chonphatna hol masat ding a chun ipi ngai ham ti pa chu tampi ahin sei tauvin. Tua ken kasei ding pen hi ahile, chonphatna inei tah a, agam ihol tah ahile, agam lhung chate ihi tah le ipi iti ham ti chu kasei ding ahi ole. Tuhin Bible khat hin sim inge katin, Gospel John bung 15 chang 7 kan sim ding ahi. Bible ni bou kasim ding ahi o. Iboncha in kanungjui u tin sei u hite. Ajeh chu Bible isim khom hi aphapen in kahe in na. Hichun kasei khom u hite, nahon jong. Kei a mong ahi ti ikilah cheh cheh na dingin, Bible chang ana sei khom u hite. Nangho kei a na um uva. Nangho kei a na um uva. Chule kathu nangho a aum jing ahile. Chule kathu nangho a aum jing ahile. Nagot chan thu mun kibolpi ding nahiuve. Nagot chan thu mun kibolpi ding nahiuve. Pathen thangvah um hen lang. Amen. Nangho kei a na um uva ahile, koi ham nangho ati chu. Nangho kei a na um uva ahile, ati chu na. Ipi ham, koi ham. Nangho ati chu koi asei nam. Eiho hi, keima hi, Pathen cha kahina a chun, cha hina jong tampi isei tauvin. Hia chun nangho kei a na um uva, chule kathu nangho a na um ahile ati chu. Athu chu ipi ham tile Pathen thu chu, ikihilna a chun, John sunga chun, Pathen chu thu ahi, ati chu le na. Pathen chu ipi ham thu ahi, ati chu. Thu chu Pathen ahi e. Chu Pathen thu chu Pathen chu, ei a aum, Jesu Christa nangho kei a na um uva ahile, ati a le. Pathen a i um teng ahile, Pathen ei a aum ta tina chu na, Pathen ei a aum ta ahile, Pathen ei a um thu ahi ta ahi chun, thu chu Pathen ahin, Pathen chu hoiya um ham, thu chu ipi ti ham chulai chu ka sim kit u te. Nangho kei a na um uva chule, ka thu nangho a um a le. Ka thu ati teng ahile, thu chu Pathen ahi a chu, a thu chu ei a Pathen chu ei a hi a um teng ahile. Na, ei a hi Pathen a um teng ahile, ipi ham Pathen in a toh ding chu. Mi thupi tah chu Pathen chu atil a chu thu um ahi, thu chu Pathen ahi ati a le Pathen toh um a. Chu Pathen thu chu, chu thu chu nanga ahi ta. Ati a le Christa chu nanga a jalen ngai ahi tai. Na, Pathen hina bang banga chu Jesu Christa jal a chu Pathen hina bang banga chu nang le kei hi Pathen thu umna, Pathen cha, Pathen intheng ihi tai. Nanga Pathen thu aum ta ahile tunia, na kalsonna, na chena, na thuseina lam joh chu ve in Pathen thu umna hinam na, thu chu na hinam, nanga chu Pathen umna. Ti chu ikivet ding ahi tai na. Tuni hin, Pathen Lhagao Theng toh kipolna mong mong in eiho hi. Lhagao Theng, Holy Spirit, eiho a hin, aga doh thei lou hi ipi ham itile, eia Pathen aum khu ihet lou jeh a aga doh thei lou. Hijeh chun Pathen thu chu eia aum teng ahile, itahsa hi Pathen in, eiho hi ipi ti ham, intheng, ka intheng nahiuve ti chu na. Pathen intheng hi chu tuni hin, ichonna, idinna, iumdan hi Pathen intheng ihi ham ihi lou ham tuni hin. Pathen intheng hithei dinga chu nakihou ding na. Na, Pathen intheng ihi chu. Pathen intheng ihi ahile, tuni hin, Pathen intheng, Pathen chate, Pathen chate ihi chu. A intheng ihi tah jeh chun, isunga hin ilungthim, Pathen in alhen chun ipi ham. Lhagao lungthim tahsa iti in, hiche, itahsa, ihinna pumpi a jong hi Pathen in alhen ahi, Lhagao chu huhhing ding ahi, isei jing in, huhhingna thu jong isei tai. Hichun, hichea chun, eihon tua hi ipi ham itile, thu chu Pathen ahi jeh in, Pathen thu chu eia aum ahi tai tina ahi chu na, Pathen thu nanga. Eiho chu Pathen thu kinei jongle, seiset ding jong kihou val, dem ding jong kihou val. Hilou ong. Idem nom atam dan dan hi mihem hi. Idem nom tam val ipi jeh a mi idem thei ham itile. Eia Pathen aum hi ihet lou jeh. Hilou ong. Pathen eia aum ihet lou jeh in. Thil tampi neh nom, bol nom tampi inei chu. Khamna thei jong ineh nom. Na. Ipi ham bol ding atam atam neh ding ahoilou. Tahsa dinga jong hoilou atam atam. Lhagao a dinga jong ahoilou atam atam chu. Hiche chu ipi jeh a ineh thei a, ipi jeh a chu ilungthim hi. Hithei, sethei ham iti ahile. Eia Pathen thu aum lou jeh. Pathen thu adim teng ahile, Pathen thu adimna ho chun, Pathen chu niseh in Pathen thangvah choi a nabol ding ta chu. Kei chu amasa in kamilui hinkho hin sei in kate. Ajeh chu kakikhelna thu nahet nom diu jeh a chu na. Hepa koma kasei in, Hepa, hung uvin ne, nachate ho taona a, nahin dinpi uva, speaker nun ihin pui uva, Pathen thu ihin hil uva, hichan keng chakhat kahung lhun uva, nataona gao chu tuni hin, mi tampi hung kisep ton hiche hi, kataona ga ahi, itobanga gadoh ham ti hung kivet uvin kati chu, hilou na Hepa. Tunia hi, hijat gadoh ho navet thei jiuvin Pathen thangvah nahiuvin ahi. Kakipah e, kei jong kakipah mama jingin tunia na, hitobang phat iman thei u hi kathanom behseh jingin na, Pathen kathangvah kit in ahi. Hichun, Pathen chate ihi jeh chun, kei hi, masanga chun, kahinkho a chun, henge, hitobang Pathen thutah hi ana chalou hileng kei hi sotna kathi ding ta. Pathen thutah chu kei a hi Pathen thu ahung lut phat in, adammo lang chu, apon in, doi le kau le apon a kichai jeng ipi jeh ham itile, Pathen thu chu, Pathen chu thu ahi jeh in chu, Pathen chu kei a hi, hiche thu chu aum tah phat in, doi le kau in panna ding nei talou Pathen thangvah in umhen lang. Tunin kei bou kahi louvin, hinkho ikikhel a, hinna ikikhel tenga, eima a kikhelna ahung lhun tenga hile Pathen thangvah choi an dinga hi, ihinna pumpi hi man ding ahitai. Hichun jingkah tengle hiche thu Pathen thutah kahung kikhelna kahet phat in, Pathen koma ipi ti katao ham jingkah seh le, Oh, Jesus, I love you, kati ha sei a kasei, ha pen a kapen kati na hilou, kalunggu ahin. Kati chu, ne kai. Na, kapen le lu tina hilou pi a. Kahung kha le. Kati chu, ne thei ve. Kahinna pumpi ahi. Na, Pathen kadeina thu kaphon hi chu. Nahon naja lou. Ka Pathen kei a um jeh a ama naja hi Pathen thangvah in umhen lang. Hichu Pathen inei pa hi. Ajo tengle ipi kabol ham. Hepa kati chu. Ka o in Hepa ti hi jongle. A action in. Na. Kati chu, ipi ham itile. Kei toh Pathen thu, Pathen toh kei a kahinna chu akijop tah jeh a chu na. Hiche jeh a chu. Kati thei chu. Na, hiche phat le chun. Aban le ipi kasei ji am. Jesu Christa jal in chibai kahin boh e kati ji. Ne thei bai. Pathen chibai boh dinga Pathen in mihem sema chu isei chu la. Kum asang asang masang peh a ti chu na. Kum asang asang masang peh a. Pa Pathen lungsunga gotsa ni chu iloupi dan hi. Twikhang nin sang na tah u. Ila ona. Mol ho sanga jong na tah u chu nang sanga chu sotna. Pathen lungsunga gotsa na um ahi ta. Pathen thangvah in umhen lang. Pathen thu hi inei teng ahile. Pathen aloupi dan le, ahoi dan ho le, aphatna ho sim dinga hi Pathen in ama lim banga eisem u chu Pathen thangvah in umhen lang. Hiche kahetdoh jeh teng le, o, kei hi achavai thei kahi tapoi kati. Hilou ona, achavai thei ihilou hitai. Pathen thu chu nanga aum ta ahile, Pathen thu a chu, Pathen chu alim ga hol tang namu lou ding hi. Milim ho tampi, nahet lou chu la na, to. Hele, abana nachal kit u tin. Chua chun, ipi ham tile. Jesu nachunga kipa thu kasei e. Pathen thangvah in umhen lang. Jesu koma jingkah seh kipa thu sei tang jingkah seh jong kati poi. Phat ong nanei jouse le Jesu koma kipa thu isei ding ahi. Nakipa hilou, Jesu chunga kipa thu isei na ding khat sei kit e o. 17, 22 na chun. Ana sei kit u hite, kasei bai ding tai o. Ajeh chu speaker nu hi, thil atoh tam val behseh in Pathen thuseina beh hi themkhat kasao bolpeh lou va hile, kei kathemmo ding. Hia chu saopi kabolpeh ding. Kasel kahop ding ahi. Ken kadei tan sei lang aman. Phat nanei kit talou ding. O lam kakino vale ipi ding kamo, ti kit ding na. Kanung hin jui vale. 17, 22 na chu sei te. Chule, eini pumkhat ihi banga. Eini pumkhat ihi banga. Amaho jong pumkhat ahina dingun. Amaho jong pumkhat ahina dingun. Nangman. Nangman. Keima. Keima. Neipeh loupina chu. Neipeh loupina chu. Keiman. Keiman. Amaho kapetai. Hallelujah. Amaho kapetai. Amen. Hallelujah. Mi loupi nahi nakihet hitam? Jesu Christa hi ei dinga hi apan dan dan hi. Helou chu la na. Jesu hi ei langa pan dan dan hi Pa koma hin. Khao kichu hen lang hile. Eiho langa pan di dan dan chu na, nasat di dan dan chu. O, le wa pang chu. Thi toh ma pang chu. Jesu hin. Eiho, ei lungset dan u le, ei ngailut dan u, ei hongtho dan u, khat jong mangthai dinga gon lou hi chun hethei ve. Nikhat a damun thu isei a, damun a chun, Pathen in damun chu eiho um dinga asem ahipoi, ti banga chu na. Hiche a chu Pathen Jesu Christa eiho lama apan dan dan hi, tuni hin ngaito tang, Jesu hi khatvei vei le, kimu loi loi le ti ithanom hi chu. Na thanom lou ham? Jesu toh kimuto ding na ngalal lou ham? Kei chu ka ngalal mama ahitai. Ei huhhingpa, ei ngailupa, ei khoto jinga, athi jouva jong, Pa jet lama touva ei taopipa Jesu Christa chu tuni hin na mu nom hilou ham? I mu nom chu la na. I bon in Jesus, I love you, tiu te, khat vei, ni vei, thum vei. Jesus, I love you. Kate, chu, na sei thei u ngai chu. I sei thei ngai chu le. Hibang mi loupi tah na, hibang phatah i nei a. Eiho kouvin, i nop dan dan a lampi i jotpi uva. I nop le khan khat jong adunga vai a jotpi na. I nop dan dan a hinkho i manpi tunin Pathen in. Jesu Christa in ei ngailut dan hi aloupi behseh in ipi asei em? Chule Pa koma sei hi chu, koi a dinga sei, nang le kei dinga sei chu Pathen thangvah in umhen lang. Chule eini pumkhat ihi banga ati chu. Koi toh pumkhat ahina sei ham? Pathen toh pumkhat ahina sei chu na. Eini pumkhat ihi banga ati chu. Na lungset lou ham? Jesu Christa hi ka lungset na. Aja bol e ti ngai chu na. Pathen toh pumkhat ahi banga chu ipi asei kit nam, ana veu hite. Amaho jong pumkhat ahina dingun ati chu, koi asei ham amaho ti chu. Nangman keiman neipeh, ei, loupi vale, hallelujah. Amen. Ipi ham eipeh u chu. Pathen in Chapa Jesu Christa loupina peh chu. Tua hi koi, Jesun koi apeh gon ham? Pathen loupina chang ding hitau chu, Pathen thangvah in umhen lang. kihet ngai chu le. Mo mi hilou mong mong ahi kei vang. Pathen cha kahina loupi kasa val in tin, minute khat eibol lou, kanop ji lou chu. Hilou. Na loupi lou a le min nanop nung a nahou ding mong hi chu. Loupina nakihet, Pathen cha nahi nai, Pathen loupina chang dinga Jesu Christa nathum kit nalai hi chu. Jesu ilama pan chan nasai na, bang nasai lou. Kati chu kahet phat ni hin. Hai jong kahai thei ji poi, kathanom val ji chu na. Hichun, hitabang a chun, nangin neipeh loupina chu amaho jong kape tai ti chu Pathen thangvah in umhen lang. Tuni hin mi loupi tah nahi. Mi seise thei nahi tapoi tina chu na. Lungthim se nagel lou rei tai tina hi chu. Hilou. Igel nalai dam, iloupina, iphatna, ihoina ho. Eia kon hilou va, Jesu Christa a chu na. Hia chu Jesu Christa in eingailut nau le, eikhoto nau le, eihepi nau hi kidang tah thil ahi. Eihopi hi, keima a lhasam pen hi jongleng. Na lhasam nakhel hung da jeng tang kati nom chu. Kei vang chu Jesu Christa jal a lhasam lou kahi chu. Hethei ve na, Jesu Christa jal in kalhasam poi. He Pa, kakipah behseh jing e Pa, amen, hallelujah, namin theng kathangvah e kati chu. Hia chu kikhelna, min kikhelna inei teng le, amasan ama gam le chonphatna hol masan, chuti hi chang sel chu nakipeh be le ti chu. Ama gam le chonphatna nahol masat teng le, tua loupina le ngailutna thupina nachan ho chu, hiche chu nanga hung lhung ding tina hi chu na. Nahethei nau mo kathusei hi. Ei pao theng sara kisei a chu hethei. Tujan in katao in Pakai kakiging poi, nang kiging san hi kati chu Pathen thangvah in umhen lang. Kei kakiging kha poi. Kei a um Lhagao Theng, Pa Pathen Lhagao Theng thilbol theina kidang tah chu. Ama chu kei a um jin chu akiging ji. Kei kakiging poi. Hichun Pathen in Jesu Christa eiho lama apana aloupi dan le ahoi dan ho eihopi eigot lou hi. Pi Pathen loupina chang dinga kilom ihiuve tuni hin. Pathen in eiho hi eingailu uvin. Jingkah nilhah sun kahepoi, phat ninei jousen Pathen thangvah choi a ibol ding ahi. Pathen in athutah isei toh ho, ibonchauva dingin phatthei eiboh tauhen, kakipah e. Tua hi ankong taona hi kiti hi chi hung um talou ding, tua hi session anina pa hi ichi paipai ding u, ichi jou teng tah le chun. Tua ankong taona kiti u Pa Jangmang hi, nungah boi dingin program hi ahin gon kit ding. Hiche ama ahin chai chai a le ankong taona hi toh hiti chu, hetsahna kahin pe ahi, tuin nungah boi dingin phat ding, phat ding, chai phat ding. Phat ahin nai tan, tuin abanin, aphat chaina chu inei ding tan, tuchan chan a eipuitu, iphat ho eipetu Pathen chu thangvahna ikikil uvin ahi. Tuin chomcha ikimanchahna diu keima phat sunga hi neokhat hin simlhahna hi nei inge katin, keima chu phat vaihom tung hitan katin, nungah boi ding ajole, Nulun Thengcha ama in Pathen vahchoi la worship na eilamkai diu ahin, ibonchauva in ding uva aman la eilamkai diu ahin, ajo phat le phat pat taona, ajole Gollhang Michael in vahchoi la eisahpeh kit diu ahin, ajo teng le Pa Thonglen katin hijongle ama ana che tan, aban chu in che jom diu hin, ajo teng le sermon, nungah evangelist Laljarjo tin, ajo phat le, hiche ama in phat aman sunga hi tahsanna muchi le phattheibohna um ding ahin, chulai chun tahsanna muchi maicham hung kikoi ding ahin, hiche muchi ti dan diu chu ipi ham, eimani lungthim sunga mabana ilhagao kal lama kalsang se bena ding hi ham, ahilouleh ipi jongle muchi thuna phat in nei diu hin tin, chuche chun phattheibohna toh in kigin tha diu hin tin, tuhin ipi ipi hile, tuhin ibonchauvin iding u hitin, Pathen vahchoi la in isah khom hitin, tuin Nulun Thengcha in eihin lamkai diu hitin, ibonchauvin tuna konin Pathen jan in iding khom u hitin. Tuin abana ana che pai jong ngal u hitin, tuin announcement kitin phat um chu ahi, Damna Kim committee langa kona phat man diu ahin, amaho phat ana kisa u hite. Keiho Damna Kim camp committee te jong tuni phat na hi, speaker nu, Damna Kim speaker nu thilpeh kanei nom uve. Hijeh chun, kahung din lou hintin. Camp. Laiya thuchang a kisoh kei ta kan sei ding ho jouse jong kan seidoh ding hintin tuhin. Damna Kim camp secretary toh, chule treasurer nu toh, ulam hung hen lang, pehdohna khat nei in kati camp committee. Hichena dinga hin. Tu chunga hi thilpeh, speaker nu hi thilpeh, hiche memento ahin tin le, kipa mana, thil neo khat peh ding kanom uvin. Hiche chu, eiho jouse in, committee te jouse in, ipeh khom diu chu, committee te jouse thalhenga, keiho changin kahin peh diu hintin. Inei khamkham uva, ina tou khom uva, thilpeh neocha ina gonpeh ho jong chu. Abona thakhat a kahin peh khom diu hintin. Thangvah la ve la pung ka le. Kipa umin, Damna Kim Ministry hi 2016 a kona tu chana ihung theina ahin, speaker nu hin, hichan hi ihin thut uvin keiho jong bol thei imacha kanei pouvin committee ho chun, amamo kichohna ding kati uvin. Sum jong themkhat kahin gong uvin, hiche kahin gon ho hi, ipi ham atoh mana kapeh u ahipon, aneipoi tia kapeh u ahipon, hiche eihon jong, neokhat beh, ama jong natong jing lai ahi jeh chun, neokhat beh akibol thei le tin, sum themkhat toh kahin gong uvin, hiche speaker nu hung ding toh lang, kipah tah in chu hi, Gamboi in khatvei, Sisim in khatvei hung sim lha in lang, hichu kan pe doh diu ahi. Hello. 100 Heart, Damna Kim Camp, kipana thupha golvah. Christa kipana thupha seiphong dinga solna chang. Pakai thachang lhagao a mi nunnom nu, Damna Kim Camp, 100 channa le kipana thupha golvah channa. Chana chimlou hela Christa kipana thupha neilam hil jing jeh un, nang jal in keihon Pathen kathangvah uve. Pakai in keiho ding le lhagao mangthai ding ho in, lhagao an bel kem thei louvin nang namang jing tahen. Chule, akisol lou le iti aseiphong le ding u ham. Hiti jong hin akisun e, chamna kipana thupha seiphong le ho, thilpha ho, thudol a kipana thupha pe ho, pole ho, ken iti hoi hitam. Rome 10:15. Dated the 26th April 2026. Presented by Damna Kim Ministry. Even Laljarzo Hmar, Damna Kim speaker. Hiche hi ama in, ina pi u da phante. Kipah mama e. Tuhin abanin, an chiu hitin, Pathen vahchoi la eilamkai diuvin, Michael ama phat in kou hitin, tuin Pathen phattheiboh chang ama in kou hitin. Na ka kipat a pat tuni chana a mi pau ka sa a, Pathen in damna an pe a, Nu Zar chunga hile Pathen chunga, ka lomthu ka hril ni lo se. Amen. Pathen ropuina dingin leng bangin ka leng ti la kan sa ding. Hello, hello. Beng, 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 beng. Oh. Krista jana loupina ka chang hi, ana sa in a sang ta nge ye. Lungkhel a pa, lungdong khel a ona, lungthim boina khel a thangvahna sil le se. Na huhhingna Kipana asang e Pakai, sanghai a kipa bangin ka kipa. Thil kichom kihou a kipana bangin, ka nang kol bu le mol ju kisugong sutai. Na huhhingna vang loupina hi, ana sa in chalom kahi poi. Vantil thilpeh chanpha ho ngailutna changpha kahi. Leiset chunga lengin leng bangin ka leng e. Kinepna nei, kinepna nei sepi, amun theng tah a lhun theina ding. Pon jot pai in lampi a hin sem ta, namtah a ka din theina dingin. Na huhhingna vanga na loupina hi, ana sa in chalom kahi poi. Vantil thilpeh chanpha ho ngailutna changpha kahi. Leiset chunga lengin leng bangin ka leng e. Tua ma chu leng bangin leng ta chu. Na huhhingna sanga thu kipa um, kei hin kipana dang aum poi. Bang thil ho sa thei lou ngailutna thupha, seiyin sang e, pumpi in nge tonsot gei in. Na huhhingna vanga ka loupina hi, ana sa in chalom kahi poi. Vantil thilpeh chanpha ho ngailutna changpha kahi. Leiset chunga lengin leng bangin ka leng e. Hallelujah. Lim thei nei pui uvin. Tuni khun ka ngaito ahile, thil tampi ka jildoh kha nom in. Tua hi damna kim a 100 vei channa ahin, damna kim camp khat veina pat a 100 channa hi athu hi khatcha kibang lou hi. A camp khat vei a sanga ani veina chu ki upgrade cheh cheh, athumna chu khangtou cheh cheh, athu jong hi khang cheh cheh hi na. Ami jong hi khang cheh cheh ve, hichan eipuitu chu koima dang ahipon, Pathen in hijin, Pathen thangvah uvin, ajole Luzar jong hi achapang deu deu jingin, 100 iti le chu, a number chu tam mama tan na, hijongle amel hi achapang deu deu jing, ijeh ham tile, Lhagao Theng in ama jong hi jale na, mipi deu jouse salva jin, ama jong Pathen in, mabana, aja, aja, aja in, Pathen in, camp bol doh theina dingin, phatthei boh peh tahen, ti chu kahin sei in, tuin aman phat ahin lu ding ahin, ajo phat le, ajo a kasei chu, ahethem lou jong um maithei in, neo khat khat nei hin thah sei kit in katin, tahsan a muchi toh phatthei boh tana kati pen chu, aman Pathen thu phat ahin lah jou teng le, 100 vei chan camp ihin thil u ahitan, hiche mabana, i lhagao i pa, lou nei ka lou tu lou a, garden ti ta le hul sunga theiga tu a, Pathen in phatthei eiboh tabang pen na, chula chu bu le Pathen in phatthei ancham lou tabangin, tua i nei kham kham teu Pathen anga muchi chu hitin, lhagao lam, mi lam, tahsa lam hijongle, i lunggil na sunga kitu hitin, i nei kham kham chu maicham, i nei kham kham muchi kitu hitin, anei lou jong khom pon, i nei kham kham hitin chu, Uzar in Pathen anga phatthei boh taona, einei video hi naman phat ahin lou jou teng le, aman hung kichai tei teng le, anu taona chu Upa Jama ama einei video hin, tuhin Pathen phatthei boh chang pumin, speaker nu, Evangelist Zarzo, ama phat nape tauvinte. Ding, hapta masa a Pathen ken son chat chat a damlou in. Program jouse kei chunga hung um in tin kisem in imu lou, pung 12 pung 1 chen ho, an le duk tak um lou. Mi manto jouse kei chunga sem chai lou lou jan le pat a kichai kit tuni chen in Pathen thu ka pe ta hita ve ta ding phat jong um lou, an le tui don jong um man lou. Iti te hita di ham o, ka tension ta ba le thu jong iti te hita di ham kati. Hijongle keima ka thu chu keima thu kasei ding ahipoi. Keima thu kasei ding lang chu imacha houpi thei dang tak tak jong kahi tapoi. Thil kahe thei poi ka poi ta chu. Hijongle Pathen lhagao aching nalai a. Ama joh chun tahsa joh pai thu sei ding nalai chun Pathen thangvah hen. Amen. Hallelujah. Ka kipah mama in. Hilai a um lai chun, o, iti ham kata ka lungkham mama. Hilai mun ka hi khat a. Mai ka la ga sa ahi, leng boi ka leng ti chu. Lai mun ka tou lai chun ipi la ka sa ding ham ati le. Adoh le ka sei thei talou chu kei ka poi hita chu. Hijongle ama leng bang in ti bang sei. O, kati kit ta in na. Chu jeh a chu hiti la khan, kipahna, atu pen in sei thei lou in ka hung um kit ta. Ka hinkho jouse aboncha kei in, ka tension na ho jouse aboncha kei in lha mang in um kit ta jeh in Pathen min thangvah hen. Amen. Ken 100 chen Pakai in eipui ta hi kipah um na lom lom e. Kipah um val behseh a. Amen. Hallelujah. Pathen min thangvah hen. Hallelujah. Iboncha kei khatvei ding utin. Amen. Hallelujah. Iboncha kei khatvei ding utin. Hiti hin tu tin. Hallelujah. Hallelujah. La chu vel khat, vel khat sau ti le. Hallelujah. Tuni hin, ka lung a o, hiche pen hung lou a, ka lung a na ding ahi, ka lung a nu mo ding ahi, tia ka lung a hin ka gel a. Hijongle tuni hin iboncha kei in, kei in kimchat lou le jong. Hiche lai dung vel a mi ijat ham a kim tabang a i um jin, Pathen in eihin puikhompi jin, Pathen min thangvah um hen. Kipah um o, an kong in eikhom thei ding ahi, ka kipah e, lhagao an kong hen lang, tahsa an kong hen lang. Tuni kipah ding, kipah thu sei le atam val behseh a ka sei thei poi. Sei jou thei ding jong ahi poi. Ipi chu hitale, phat ho hi ache jung alim jung jung ji ahi. Sei jong ka sei tam poi, ka sei tam lou ding thu ka het jouse jong ka sei lou ding ahi in. Koi koi ding le, kimkhat chu del ding nei jong ka program a kilo chu ti ka ti na ti ding hi a. Thu jong ka sei sang lou ding ahi vang a chu ipi chu kei a ding a phatchom ham ti ho chu na gel chu hin lang chu chun. Chomcha bou hin i hung chai ding ahung hi e. Pathen gam tua i thupi hi, agam le achonphatna hol masa uvin kiti ahin, loi le gol hon abon tampi council hon hung sei tai, amaho sei chu ka ngai thim thim a, aboncha kei ka ngai jou poi, lan um jong kiti sun jin, aboncha kei ka het ka mat thei behseh kit pouvin tin, ipi chu hitale, seidan a jachat a hung sei dingin ka tahsan in, Pathen thu haosa iti tabang a chu haosa hin i seidan jouse chu adih poi tina hilou in, adih soh kei in, Pathen thu haosa tah, agam le chonphatna chungchang thu chu hung hi in, eima alhung dan le eima i het dan pa kha, i hung sei ding ahung hi jeng in. Amasapen in, hiche pa hin jong le ka sei ding ahi, hiche masang in, Bible Pathen thu khat, Rom bung 14 chang 17 a mi hi, ibon in seikhom u hite, seikhom u hite, ajeh chu, Pathen lenggam chu, an leng tui don thu ahipoi. Chonphatna, lungmonna, Lhagao Theng a kipana joh, bou chu, Pathen gam thupi ahi. Pathen gam thupi chu ipi hitam? Tua i sei bou chu na, Lhagao a kipana, an le tui don ka lhasam e, ka bai e, achuti akhati pa chu hilou in, Lhagao a i kipana pa hi, Pathen lenggam thupi ahi, Pathen thangvah u hen. Eiho Kuki chate hi adih tah chun na, haosa behseh jong um poi, kei panglai imacha kahi poi. Hijongle tuni chan a hin ka genthei chu kahi tahsa dan a chu. Hijongle ka gentheina hin, ka hinkho hi anei ngai poi, Pathen thangvah u hen. Ka hinkho hin gentheina hin vaihom lou pi a. Chujeh a chu tuni chan in hiche chan chan i lhei thei nalai hi bou ve. Kimkhat in kei eihet cheh lou, mi hausa ham atia, ka in amu phat le ka rel ati jeh a, ijat ham ham um. Ipi ham le kholai i leng a, i kho hoi dan la chu hausa te, hausa tabang a i um. Jan in i la jong chun mi khat in a, Messiah sin tin, hei ka din, ka ti a, sum in thu ma hi bou ve. Michael ve ti ka ti, Michael jong chu ka ti. I jong le. Dang sei ta, ta mi ti le. Pathen mi ho mit en a chun mi hausa tabang a i mu jong chu Pathen ka thangvah thotho hi. Chu chu ipi ham ka ti ahile. Gentheina hi ka changsan a um vang a chu hiche huisi phalou pa hin ka hinkho hi achop tapoi. Leng bang in ka leng thei hi Pathen thangvah hen. Chu chu Pathen lenggam a ka lut ahitai Pathen thangvah hen. Ka lhagao bou khu alut pouvin ka hinna jong chu alut in ka tahsa jong Pathen lenggam a thuneina in vaihom ti ka phudoh ahi e. Tuni hin na pengthah vang a Pathen lenggam lut jing tabang na kigel mai thei. Na thi phat chu hinge vangam a lut nante. I damsung in Pathen lenggam a lut hi apoimo behseh e ka tina hi e. Chujeh a i damsung in Pathen lenggam a i hinkho hin hahsatna gentheina ho sei jat chom chom a um jing, a um jing mi si hin. I gel lou bep bep. Hijongle Pathen lenggam a lut ho vang chun na, Pathen thangvah a choi an thei jing ahi chu o. Chuchu chu an le tui dol thu hi poi. Kei jong hi ka in hung vet ti. Hitai vet ahile nuijat um jing hi chu mihem gam a dingin. Hiche chen chen Pathen thu sei a. Hiche bou bep ti jong ka he ka ta tha e. Hijongle kei ka problem lou pi a. Lhagao mangthah iti ka hol lou le ti bou bou ka problem a. Ka in chang in ka in a phamo ka bu kel kula, o Pakai ka in hi ka ti thei lou. Iti ham. Hilai na ling thei lou, hilai a gen thei lou, a len ta lou. Lenga kiti kia um thei ni ham. Ti bou ka hinkho tuni chan a ngol ngol ka in nei pui hi. Ei su lhagao, ei su ngol ahi chu o. Ei su ngol jeh a hijongle ngol iti bang a, hom ni thei lou ngol pa hi kit lou chu na. Ei su ngol jeh a hijongle ka kipah a. Hiti hin ki um thei nalai hi. Kei bou kei pui nangho jong hi lou. Nangho jong na su ngol jeh a kimuto hi jing lou ong na. Hiche dinmun hi kei jong ka hinkho in ka hung ding ta jeh a chu tuni chan a hin. I hinkho hin kapna ding tama tam, lungkhamna ding tama tam, nguina ding tama tam. Ahivanga chu, khohelou tabang hin, i nui thei nalai, Pathen thangvah, i thangvah thei nalai hi chu o. Chu chu, an neh ding, tui ding, neh kinei lou le jong. Hiti hi kidei nalai. Hiti hin tama tam tabang, ipi ham tile. Lhagao a, i hausakna pa chu na, i hinkho hi, hiti hin a itu ahi chu. Chu keima dinmun a mi kahin sei hi. Chujeh in hiche pa hi, achang kha um in tin achang kha lou jong hi. I um ding ahi. Bible thu chu hi kasim kit pou hitile. Ama, ahivangin, amasatah in, Pathen lenggam le, achonphatna, hol masa uvin. Chuteng, hichengse jong chu, nakipe be ding u ahi. Ihol Pathen lenggam le achonphatna hol masa uvin ati. Kimkhat chun hiche pa khu, apengthah lou ho chunga din hol in hol in iti hi mai thei ahilou ahi ti khu het ding ahi. Pengthahna thudol hin eihon igahol hilou un. Pakai Jesu Christa in nang le kei ama ihet lou lai bep in eihin holdoh ahi, Pathen thangvah. Eihin holdoh a, i lhagao puma chun hinna apeh a, van mi, van gam mi chu ihi tai, Pathen thangvah um hen. Hiche hi kipak um mama a, ahivanga ithi phat na ding thil ahi, ithi phat le. Hiche pa chun tu hi ila dam ngal a hile hin. Idam sung le in, hiche huhhingna thu bou bou a pa chun hita louvin. Ihinna, mihem lhagao hinna tahsa inei ahin. Hiche hinna hi na, van gam ilut ding ti chu i lhagao a ithi phat le kihe vang a, hinna hi Pathen Lhagao Theng in ihinna hin vai alu a, akhom lou a, thuneina anei lou a hile. Pengthah lou ho toh thakhat toh bon kium kit thei ahi chu o. Chuchu jeh a chu pengthah ho toh thakhat pai, pengthah lou ho toh ajeh chu ihinna pa hi huhhing angai kit ahi bou ve. Chu huhhingna ichan theina ding chun Pathen gam, Pathen chonphatna chu hol in atina ahi chu o. Ahile ipi ham chonphatna iti ahile chun hinge Pathen chonphatna chu ihinkho hin ahung lhung na ding chun, eima in ihol a, igel kho a, itobang ham itile, Pathen chun kahinkho hin, vaihom hihen lang, thu nei hihen lang, ama lengpen hihen lang, kei thu sangin ama thu joh chu, tia, kilahlutna pa hi ahi iholna chu. Tunin kapeh thah bou bou ahile kanop nop bol kating chuti kati iti jing hi pa ho phalou ahi. Chuchu nati ahile chun nadam sung ni Pathen lenggam lut lou nahi. Vangam kati poi na. Nadam sung ni, nathi phat chu napeh thah le vangam a chu nalut ding ahi na lhagao. Nadam sung ni mi genthei tah a naum ding ahi. Tuni tahsa a building in a chen, tolop nei, adudu neh ho, mi genthei tam kamu e. Agenthei tave kati kalungset val kamu tam chu ana. Nahet thei ma. Tuni hin chu ho chu kei ka um, tolop jong kanei poi, building jong kanei poi na. Ahivanga tuni hin Lhagao a Pathen kipana. An le tui don thu langa pui lou a, Lhagao a kipana nei pui a, hao kakisa val kit to jana. Lhagao a. Chuchu hi, chuchu keima lama ni hi. Isei dan khu jat chom mei mei, jat chom chom um ding ahi. Chuchu ahi in tin. Chujeh a chu Pathen lenggam thu, isei dan hi, eima alhung dan dan, keima alhung dan kasei mai ahi. Eima alhung dan pa chu hi. Tahsa haosatna dang na ding hin, Pathen lenggam thudol a hin, kaha apply ta, masanga mi la ha sei sei a, speaker thusei ho jong tampi a, ka apply to jou lou ahile chu. Hiche lang side pa chu kabol thei lou tina hi top mai. Ahivanga Lhagao a kipana lang chu ka apply le kamu chat chat mai. O Lhagao Theng, ka tahsa in nang ka feel na ding sei, ka tahsa hin connect in kati le ka feel le ka feel top chat. Hijongle, prosperity tahsa langa haona ding khun, ka itah in ka apply le ka kon hi, bang hi jot pai ding hi na, kabol thei lou, chu tabang, ka chun ka apply thei lou. Ka apply thei lou a hi, Lhagao mi nahi poi ti le hi ni a ti top mai. Lhagao lama mi chun kipana ding hi lang, lungnatna lungboina tu le, o Lhagao Theng. Hiche pi hi, o, ka lungnatna lungboina ho pi hi. Hiche hi, nangma na huhhingna chu ka ngaicha e tia ka tah phat chu. Kichai tin Lhagao in eihan mang pen, kipah thei lam thei nai pi kit chu. Hiche lang pa le chu chu. Pathen lungsetna dan hiche pa chu mi jong kahi thei a, kahi kha thei. Ahivanga. Tahsa lang haona ding langa. Prosperity lang ahung ha sei pa le. Kabol thei lou chu a. Ka kalna thu hi poi, tu chunga sei jong ni ding ahi lou le. Chu chu kalna hi lou, ama apply thei a, i kha thei. Eima chunga lhung lhung pa chu hi kati ngai chu. Ajeh chu, ineo a pat a mi genthei um um a, i genthei ma le se haosatna jong tho lai mu thei lou phat. Lhagao a haona mu le, chuti kipah pah, neh ding nei lou, lou lou kila thei kit nalai a. Akei pen kahinna hi salvation, Lhagao a salvation i chang a, i hinna hi salvation i chang kit a, i tahsan khu da jap thei le, adang chu pi nga. Hita ham kati ta chu, keima um dan chu na, kinui thei kit nalai. Tuni chan in i kum la, 50 plus hita. Hijongle, kinui thei tin kium thei nalai chu lou. Chu chu keima langa chu hung um kit dan hi chu. Chu chu a Pakai in eihin pui dan hi chu. Ajan chu val behseh a, alenggam sung in eilutsah tan. Ama in eingolsah ham kati ta chu, eingolsah hi bou ve. Tuni chan hin, o, natehse pha ding gel tang, ti ve. Kihet thu ahivanga. Amani ma jouse he e. Alenggam a chon phat ahi kahol jing, kahol tai kamu tai kati na hi poi. Kahol, kamu, kahol, kamu, katei kham lou, kahol jing nisin ne. An bu le me i neh tabang hin. Kahol kit a, ajeh chu, Lhagao huhhingna hi, khatvei i chan ahile chun, akichai van lutna, na van member hina. Hijongle, huhhingna, hinna, huhhingna vang chu. Masanga nakipana chu tuni naman thei ham, thei tapoi na. Masang khan nakipah o. Thuthah la thah kachang e, hiche chungchang ka testimony nasei thei. Hijongle, tunin la, ngai kit ta chu. Hol in, hol in, hol in, nisin kei kahol, hol. Kahol lou le hithei lou. Agam a chot phatna ama thuneina a kei a ding thil khat kabol le jong hin. Program hung gon ding hita chu, nang khut a hi jing tante tia thu chunga hi. Hinge, keima lungthim le, lungthim ngaidan chun chu ipi ipi ham chu aum chu o. Hijongle, speaker dang jong kou thei hi chu o. I partner ho jong. Hijongle, i tao kit a. Hiche chungchang hi Pathen koma i tao kit a hile chun, ama vaihomna itobang ham iti le. Adeidan pa chu hung hesah kit in. Hiche sunga hiche ho hi sei dingin, hi na hung ka ama hung hom kit ta chu. Chu phat le boi talou um ta hi. Midang kou ilang eiho i fel mo ta tuni jong hin sap chang chang. Nahethem, eiho chu kihethem sa ni ni ka na. Hiche hi kit ta chu o. Chu chu ima jouse a program chu jol bou kasei poi. I hinkho man dan. Ima jouse lamjol a hin, agam le achot phat ahi hol jing in lang na. Ama vaihom jona chu hiche neocha khat chun ama akikum nom soh kei. Eiho chun hiche kikum. Pathen eiho chun, Pathen ikikum sah nom ho chu thu alen phat Pakai ti kit. Neocha a jong akikum nom ti hu na ei len lou ding. Neocha a jong, ama gamdan achon phat dan kikum soh kei ahi. Chuchu ding chun Pathen in eidei behseh in tin. Tuni hin, agam le achon phatna hi, tuni hin vangam channa, vanlutna inei tavanga chu, ihinkho hin agam chon phatna hi kamu tai ti jing louvin, hol jing itin, ama in vaihom jing itin, leng tobang in ihinkho hin Pakai Jesu Christa hi koi jing ute, amasapen a dingin, hichu chu ihinkho hin apoimo behseh ahi. Chujeh in, ihinkho kati toh ahi mai, i insunga ding jong hihen lang. Eiho chu, ivang pha jep phat le, ichate hung lolhing phat le, ijite hung pha jep ham kati ding phat le chu, Pathen gelkhoh talouvin, hiti um a. Ahung phalou kit le, O Pakai iti kit na. Apha le jong Pathen hi, amasapen in koi uting, apha le jong, aphalou jong, hiche ikoi bou bou le insung jong ihuhhing thei kit ding ahi. Tuni hin, nangma, eima hin na tak tak huhhing masapen ho poimo ahi. Isaiah ahile chun, eiho Kuki chate chu, lhagao huhhingna chi, asangpen a ikoi a, asangpen jong ahi nai. Ahivanga, mi apen thah phat ahile chun, alhing tai iti a. Hilouvin, tunin icha insung ijite, ana pengthah jong hina. Ahinkho hin agam chonpha, agam le achonphatna, Christa khu alengpen in akoi ham ti khu. Nakoi ham ti khu. Insung a jong, ikoi kahse, ihinkho jong, aum ni chu alengpen, ahi kahse chu. Kalung oi nailou, ti jeng uti, hahol in hahol uti. Ihol lai le imu ding. Imu ding, ama chu hin, athuneina chu hin ahung um top ding. Aman thu anei phat ahile nang chu najalen ding. Jesu Christa nahinkho Lhagao Theng thu anei kahse chu nang chu hen, kan, attack ajat jat nalungsun attack, mood off nahi jing jing ding. Nang le nang nakijoh lou, nakijoh thei lou ding. Ipi thu le la ji jong um chom lou a. Ngui jing, boi jing. Pathen lenggam a nalut phat le chu ho jouse thasam lha um ding ahi chu. Chuchu hi, hahol in hol ute. Chujeh in, tunin, Jesu kanei ahile abulhing tai, iti mai thei. Hinge vanlutna ding chun abulhing nai. Nadamsung ni a ding khan, nang khan, Christa chu leng tobanga nahinkho a dinga, nalhagao a huhhingna hilouvin, nahinkho a huhhing dinga nakilah lut ahile chun. Nakilah lut lou ahile chun abulhing lou ti, thah tah in kigel ute. Hatah u, itao hat, eimite chu tao hat, tao hat ihi chu. Chan khovah vah tao ho jong kho isa lou, hijongle. Eia Christa lengpen dinga, thunei dinga ding chun, lahlut hahsa hahsa iti kit chu. Chujeh in, hatah uva itao hat tobang pun. Pathen lenggam le achonphat a chun hahol in kihol in chun na. Nom ding hi chu. Chuchu. Hatah u, itao in, idei tobang um kit lou, ilungkham behseh. Ipi ham tile. Hilai mun hi setting adih lou hi setting, setting le chu na. Thil setting adih lou pha boi boi jing chu na. Ahi dan thil lou. Setting hoi se la, i khat pha le. Setting adih lou ahile. Thil sut ho jong amu. Sim don ho jong hah ta. Hin khuilai pa hi setting adih lou hin khu sim jong ahah. Christa jong aleng thei lou hi. Chujeh in. Ahile, alenggam le achonphatna hol masa ute, hinge ipin thah ta chu. Chu phat le ta hausakna ho, ahol ding hol kit a. Hausakna hi eihon, shortcut a nei hi tupna sa val behseh eimite. Shortcut na ve u ham. Nunga gun lang ho jong shortcut a um popo ahile. Shortcut a achen popo le boi ta. Nahet thim chu la na nunga gun lang ho. Pathen lenggam le achonphatna dungjuina chon ahile chun. Malampi a dingin, nang a dinga na. Thilpha hi chu o. Nahinkho hung che jang ding ahi chu a. Hijongle tunin shortcut a nachon popo ahile chun. Nahinkho jong boi ding ahi. Chutobang in hausakna iti ho jong chu. Phut tia hausakna ihol kit a na. Shortcut a hausakna nahol kit ahile chun. Nahinkho jong hung boi kit ding ahi. Chujeh in, Pathen lenggam Pathen chonphatna ama deidan chu itobang ham. Tia hol ho koma chun, Pathen in, eiho, adeidan dungjui chun ama in, avetkhol jing ahi e. Chujeh in ahile, chu vangam chu tahsan mite, mi pengthah te lutna ding chu ahi. Ana tou ho jong jao lou a, van lutna chu, Christa jal chun, ile Christa chonphatna jal chun, eiho chonphatna hilou in, ama chonphatna jal chun lut theina inei. Pathen gam chu ei ahin, vaihom hom a, ahom theina ding chun, taksa natoh ho, thil phalou ho hi, ihinkho in vaihom popo ahile, Pathen lenggam thu in nanga vaihom theilou ding. Aphalou ho, ihon chang in isim khom ding ahi o. Aphalou ho kiti chu nahet thei am? Pathen lenggam, Kingdom of God, Kingdom of Heaven hilou, God gamsung a. Pathen Lhagao Theng eima hung lengna dinga, athei nom lou ho simkhom itile. Chule, tahsa phelam thilbol chengse vang chu. Tahsa phelam thilbol chengse vang chu. Akilang e. Akilang e. Hichu. Hichu. Mi ji toh jon. Mi ji toh jon. Jon thanhoi. Jon thanhoi. Thenglou. Thenglou. Kuh. Kuh. Milim hou. Milim hou. Doichoi. Doichoi. Kidou. Kidou. Kina. Kina. Kinel. Kinel. Kimitthip. Kimitthip. Lunghan. Lunghan. Kiloset. Kiloset. Kibungkhen. Kibungkhen. Tahsan dihlou. Tahsan dihlou. Kithangset. Kithangset. Tolthat. Tolthat. Jukham. Jukham. Engtol. Engtol. Golnop bol. Golnop bol. Chule. Chule. Chutobang. Chutobang. Adang dang jong chu ahi. Adang dang jong chu ahi. Hicheng a chu. Hicheng a chu. Masanga. Masanga. Kahilcha banga uva chu. Kahilcha banga uva chu. Masang peh a. Masang peh a. Kahilcha sa. Kahilcha sa. Masa nahiuve. Masa nahiuve. Chutobanga chon ho chun. Chutobanga chon ho chun. Pathen gam aluh lou ding u ahi. Pathen gam aluh lou ding u ahi. Van gam lut lou ding ti hilou in. I leiset a Christa vaihomna thuneina chu. Chulai mun a chun ama chun Christan ahinkhoa vaihom theilou ding ahi ati. Kimkhat in van gam lut lou ding ati a. Chuti le nang jong najao ta chu la hilou o. Isei jouse najao ham? Aphalou, kei jong kanei nasei a chu na. Hilou le chutobang ho chu. Mihem a umsa hi. Hung um phat phat ahile. O, Pathen in achonphatna chu hol loi loi phat le ama in eidaosah ding, athat that jing ding na. Pathen thu in eiho hinkho vaihom kit jing ding. Ihinkho hi Pathen lenggam chu lut dinga Pathen in eidei ahi. Chujeh in Pathen lenggam a, Pathen lhagao a kona thil, lhagao thil ho, Pathen lhagao a kona ngailutna hile, kipahna hile, Pathen thangvahna, van mite in abol, van gam a chun vai ahom jing, hiche thu pa chun ihinkho hi hung lhung hen lang, eijot pei hen lang, nang bou chun phatchompi louvin, midang ho jong phatchompi theina dingin, Pathen lenggam thu chu nagam jong a naphon bouseh hilouvin, nagam a naphon theilou le jong, nachondan a, nahinkho a, Pathen lenggam chu ahung lhung a, nanga kona mi tamtah in lenggam thu chu, Christa lenggam chu amudoh a, anep theina dingin Pathen in athu isei doh jouse phatthei eiboh tahen. Amen. Le phattheibohna chu hin sunjom paipai ding ahi in. Natahsa le lhagao Pakai Jesu Christa min in chai-ona konin phattheina kaboh e. Amen. Hallelujah. Nabonchauvin Pathen phattheina boh hen lang. Tua Pakai Jesu Christa min a itahsa, ikhut le ikoi ho jouse, van Pathen lhagao hetpina hi. Amen. Hallelujah. Pathen lhagao pi. Amen. Natahsa le nalhagao Pakai Jesu Christa min in. Amen. Zion Pathen in nachunga hung pen. Amen. Kasei jing ding kakhut hoi lou pha. Amen. Hallelujah. Tahsa le lhagao Pakai Jesu Christa min in. Zion Pathen in natahsa le nalhagao najui jing tahen. O, nache thei jing ta o. Mitin kasei jing ding kasei banga chu nache thei jing ta o. Natahsa le nalhagao Pakai Jesu Christa min in phatthei kaboh e. Zion Pathen in natahsa ho jot pei hen lang, lolhinna chu, amen, hallelujah. Lhagao Pakai Jesu Christa min in phatthei kaboh e, amen, hallelujah. Amen, hallelujah. Tukum hi nangho, natahsa le lhagao a ding in, amen, hallelujah. Tahsa le lhagao Pakai Jesu Christa min in phatthei kaboh e. Tua i bol ho hi Zion a kona tahsa le lhagao Pakai Jesu Christa min in phatthei kaboh e. Tahsa le lhagao Pakai Jesu Christa min in phatthei kaboh e. Tahsa le lhagao Pakai Jesu Christa min in phatthei kaboh e. Tahsa le lhagao Pakai Jesu Christa min in phatthei kaboh e. Krista le na Lhagao Pakai Jesu Krista min in, ka pu a, tu Pakai in, na sa theng a, Lhagao Pakai Jesu Krista min Hello. Hello. Ma pan kipan uvin lang aban ban in, kipel se sum lou pi. Pon saute. Lungphan lungphin. Ilung pum na. Ipel diu Jesu aum ngai. Taona aheng thuk soh. Kol in na dei nua na pai em? Taovin Pakai heng thuk in. Aban tenia nang hung hina. Nangman hung sa ta ding chu. Pathen he thu in taona. Unau hiten golpha ana. Ei thohkhompi a ginchat thei. Ei thohkhompi a ginchat thei. I hatmo nau Jesu na hei. I hatmo nau Jesu na. Taovin ahi so. I thusei ho jouse chu, nangho lungsunga Pathen in thah be be in kehdoh sah in lang, tuchunga na tahsan na buchi kithah jong hi, Pathen in tahsa le lhagao a phatthei boh a, na hinkho uva thoi louva kehdoh sah dingin, Jesu Christa min in phatthei kaboh e. Amen. Pathen kakipah e, loupina thangvahna chu ana na koma kape e. Tuni hin Pathen in nangman na thu chu na mite koma, golvah in Pa, na mite lungsunga nangin na suhdoh a, amaho neh thei dingin na koipeh ta jeh in kakipah e. Alungsunga alut ho hi, ahinkho uva, ahinpi na dingin katao e. Tahsan na muchi, akithah ho jouse hi, atahsan dungjui cha a nangma chun kehdoh sah dingin na koma kahung tao e. Christa Jesu min in na koma katao e. Amen. uva, speaker nu Jarjou chunga kipa thu seiyuvin, Pathen in 100 chan eipui u hitan, abana eipui jom jel diu hi kinepna in, ami chan cheh a hung vaikun ho jouse Pathen in phatthei eiboh cheh tauhen. Amen. Abana kiche u hitin, program khumkhana, tua hi ankong taona hun hiding hitan, Upa Jangmang ama phat ana piu hite. Lai mun hi mun mantam tah aso hi, aso ding koiman atahsan ponte. Tuni hin i vetna hile, midang tamtah in aphatchompi na ding in damna kim camp hon aphatchompi uvin ahi je. Tuna golvah hi, phatecha igel golvah loupi tah ahi. Tahsa lam golvah hilouvin, lhagao lam golvah ahi jeh in Pathen thangvah in umhen. Amen. Chuteng le hichan chan hi ahin puitu Pathen, chuteng le asounu, loi le pai golpa tamtah ahin pepa Pathen. Amanchah jing jeh a tuni chan geiya hitobang atohdoh jeh a atongdoh nu jong hi anunnom hen lang. Eiho jouse jong mabana isanga ihatchah jing ding uvin, tuni ikin gon itoh gon iman nau hi eiho dinga batna iti dam, burden lentah eipeuvin pang hen lang. Tun, ian le diho jouse le phat ho jouse, ana lhandohna, asuhtopna ti dam, phat khana jong kalham. Kichaina ding hita chu bon, jouse ta katin. Kei jong kakipah in, kahin lap lou dam, kahum lou dam kati hin, tuinom a, keihon jong leadership khat, hun poimo tah kamang u ahile, kaphat ho chu, hilai kin kagel khoh jeh a, kan dalha kahung jeng ahin, kipah tah jeh e. Ipi jongle, naban ho jouse Pathen koma pehdohna le hun, hichan a iman nau sang kipa thu seina ankong a thangvahna kin mang kate. Taute. Hallelujah. Hallelujah. Pakai, nasohnu nungah Laljarjou, kidang tah a namanchahna, damna kim camp 100 vei alhing tan tunin, 100 vei lhinna kipana ankong golvah loupi tah bol thei a nakoi jeh in namin thangvah in kipa thu kahin sei ahi. Amen. 100 vei alhing tan, akhat veina jong manglou lai tamtah nalai e Pakai. Amen. Hiche kipana thupha hi ahechen ho dingin aloupi behseh jeng in, ahechen theilou, amuchen theilou tamtah um nalaiyin, tuna ahechen jouse hin ahechen lou lai ho ahin hil thei din tha neipe in tia katao uve. Amen. Pakai, aloupin, kipah in, lunglhai um tange je. Tuna hiche lai hung lha ho jouse hi nangin tuchan a kipanau sanga, khonunga mang theilou a kipana diuvin, thu kisei le kisa ho jouse tahsan ho lungthim sunga phatthei boh in tia katao uve. Nasohnu jong nangin mangcha jing lang Pakai, hiche kin abol a kona hi thanopna, lunglutna, tha chet chet napeh in tia kataopi ahi. Kakikhop nau phattheina boh a hichan kalhun jeh in kipa thu kaseiyin, achung chon a Pakai tuhin lhagao lam golvah sunglama kaman ho jouse khel lam tahsa golvah ankong um kit ding kahiuvin. He Pa, lhagao lama phatthei neiboh bang bang tahsa phatthei neiboh tha kit un lang, kaneh kadon ho jouse hi katahsan nau suhhatna pana, katahsa diu kalhagao diu a damna jopbena pan thei dingin phatthei hin boh in tia katao uve. Ane ding jouse, chate tute tao theilou ho jouse dingin jong kabonchauva thakhat a nasuhhat lou kahung tao uve. Kaneh kadon diu chunga thangvahna kahin pe. Kakikhop nau, kakikhen nung teng uleh kajotna ding mun cheng kalhun kahseuvin jong nangin khat cheh neiumpiuvin. Hiche ho jouse naphatthei bohna ngaicha kipa thusei puma ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao uve. Amen. Hahsatna muna Emmanuel kakoma um jengin, kichat ding imacha kanei tapoi. Lungmonna kidang kanei tai. Amen, hallelujah. Donlou khopi kiti kipuna te, dasa numei kiti